Аламай күн сыламынан үмүк күн үтүө буолуохтууну бастабылаах күөх экранынан көрөр сахабыт сирин олохтоохторо хас сассыр дахсыны тыллар саҥа күн биэриини бүгүн иилээн саҕалаанытыхпыт Ньургуяна Батуева Уонна Микита Аянитов үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн ыам ыйын сүрбэ иккис күнэ, бүгүн Ньукуолун күнэ бэлиэтэнэр. Бүгүндү көрөөччүлэрбит ыам ыйын сүрбэ иккис күнэ Ньукуолун таҥара күнэ буолар. Ол курдук православная култуураҕа Сэбиэттии Николай Вечный Чудотворец угодник диэн ааттыылларатыннык таҥара күнүн бэлиэтииллэр. Сахаларга бу күн сайыны көрсөр бырааһынньык. Бүгүн хас ыал аайы алаадьы минньигэс сыта тунуйар, саламаат сырдьыгыныыр, кус минэ буһар, үгүстэр айылҕаҕа тахсан сынньанар күннэрэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, самаан сайын салаллан кэлбитинэн бука барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Сырдык үтүө күнүнэн, үтүө хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, биһи буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон эһиги илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһигин тыртаҥҥа үллэстэ олоруоххутун сөп. Аҕыс 94 274 сүрбэкки 60 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ илдьиттэргитин, суруктаргытын ыыта олоруоххутун сөп. Онтон бүгүн 2 чаас устата биһиэхэ үгүс ыалдьыттар, туһалаах, наадалаах тиэмэлэр сырдатыахпыт, кэпсэтиэхпит. Дьэ ол курдук үгүс кэмҥэ күппүт, биһиги үгүс көрөөччүлэрбит күппүт буолуохтаахтар. Бүгүн биһиэхэ сэрэдэ күн, орто күн. Биһиэхэ Тихон Дормидонтов юрист сүбэтин кэлэн рубрикабытын салгыы салгыаҕа. Уонна туохтан мин документарым кииннэттэн кэлэннэр эмиэ оҕолоох ыалга туһунан хокуоннар уонна уларыйла тустарынан эмиэ кэлэн кэпсиэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Онтон бу Тихон тиэмэтин эрдэттэн кэпсиир буоллахха, сааскы халааҥҥа бу хамсаабат баай-дуол ол эбэтэр дьиэ-уот страховкатын туһунан кини сиһилии кэпсиэҕэ, онон ыйытыылаах, туһааннаах, долгутар вопростаах буоллаххытына эрдэтинэ биһиэхэ ыыта олорооруҥ. Онтон билигин хатсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн ассыар алта чааска киин улуустарыга 5, 8, күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар ассыар алта чааска 5, 10, күнүһүн 17, 20 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 2, күнүһүн 7, 8 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан ассыар алтаҕа 2, 4, күнүһүн 17, 18 градус сылаас буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан ассыар алта чааска 7, күнүһүн 17, 18 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 1, 5, күнүһүн 15, 16 градус сылаас буолуоҕа. Халама Индигир улуустарыгар алта чааска 0, 12 градус сылаас, күнүһүн 3, 16 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга түөрт, сэттэ, күнүһүн 10, 14 градус сылаас, хотугулуу Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 4 градус тымныы, 6 градус сылаас буолуоҕа, күнүһүн 2, 17 градус сылаас буолуоҕа. Дьоллоох Дьоҕусу куораппытыгар сарсыарда чааска 5 градус сылаас, салгын баттаһана 747 миллиметргэ тэннэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 18, 20 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Үтүөҕэ эрэллээх, сырдык санаанан салайтаран үүммүт үтүө хасыардабытын көрсүөххэ, билигин хасыардааҥҥа республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө хасырданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиир. Сотору Өлүөнэ эбэҕэ суудуналар сырыылара саҕаланыаҕа. Дьокуускай, Аллараа Бэстээх, Хачыкаат, Мохсоҕоллоох, Кангалаас, Суотту хайысхатынан паром быһа холоон ыам ыйын хүрбэбэһис сүрбэһэттис күннэригэр сылдьыаҕа. Маныаха эбэ муустан хайдах ыраастанарыттан болдьох хамсаан биэриэн сөп Дьокуускайтан нөҥүө кытылга 11 паром айанныа диэн иһитиннэрэллэр. Кангалаастан Суоттуга 2, Хачыкааттан Мохсоҕоллооххо 4 суудуна тимир көлөнү туоратыаҕа. Төлөбүрү уонна айаны аттарыыны паром Якутии сыһыарыыга билсиэххэ сөп. Республика үрдүнэн орто үөрэх кыһаларыгар демонстрационнай экзаменнар ыытыллыахтара. Манна барыта төрдүнчэ колледж кыттыаҕа. Ол курдук выпускниктар үөрэх кэмигэр ылбыт билиилэрин, сатабылларын көрдөрүөхтэрэ, онон аан үлэ биэрээччилэр ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэрэн 105 тахса аныгы оборудованиелаах кииннэри бэлэмнээтилэр. Экзамен тутуутун түмүгүн тыһыынчаттан тахса эксперт сыаналыы, быйыл тустаах экзамени үс тыһыынчаттан тахса выпускник туттарыа. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Россия үтүөлээх артыыһа Александр Самсонов «Идэҕэ суол» диэн кинигэтин сүрэхтээтилэр. Манна ахтыылар, хаартыскалар уонна тус архыыптан ыстатыйалар киирдилэр. Ааптар тус олоҕун уонна карьератын туһунан сырдатан, ураты болҕомтону уһук хоту улуустарга уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттарга уурбут. Сантабын Александр Самсонов театрга, телевидениеҕа уонна радиоҕа Хүрбэттэн тахса кэнсиэр программатын режиссера уонна толорооччута буолар. Атын кинигэлэртэн били уратыта диэн холобура били ааҕан көрдөххүнэ туох эбит кини олоҕо били дьоллоох киһи олоҕо путь в профессию диэн дии Кини буллаҕына бу төрүөҕүттэн хайа бурдук бу төрүттэртэн хаҕалаан бүгүн күҥҥэ диэри олоҕо барыта дьоллоох киһи олоҕо көстөр. Дьоҥҥо махтала, дьоҥҥо үчүгэй көрүүтэ, туох баар табыллыыта барыта сүрдээх үчүгэй арыллан көстөр. Килиэп барыга аһылык, олорон диетологтар килиэби эти, балыгы уонна үүтү кытта сиэ суохтааххын диэн сүбэлииллэр. Бу киһи иһин-үөһүн үлүннэриэн, ыарытынарын сөп диэн этэллэр, маны тэҥэ исписэлиистэр килиэптэн аккаастаммакка эрэ ырыахха эмиэ сөп диэн бэлиэтииллэр. Ол курдук, араас битэмииннээх уонна клетчаткалаах, туорахтаах килиэби сиэн, ыйаһаны түһэриэххэ сөп. Ирбэт тоҥ баараҕай кыыллара маннык ааттаах быыстапканы Москваҕа ВДНХ 31 павильонугар арыйдылар. Ол курдук Саха сирин палеонтологическай булумньуларыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ сэлии оҕотун Юканы, итиэннэ Борис уонна Спарта хахай оҕолорун дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Кинилэр анал 20 градус тымныылаах криокамера иһигэр угуллан тураллар, маны тэҥэ быыстапкаҕа сэлии уҥуохтарын, былыргы малы-салы сэби-сэбиргэли көрдөрдүлэр. Очень интересное, уникальное явление, и то, что мы можем находить вот такие вот находки, вполне себе удивительно. Честно говоря, не особо знаком, встречал в музеях периодически, но вот такую вот э, хорошо сохранившуюся находку вижу впервые. Мы рады всем. Мы приглашаем на выставку «Сенсацию» в наш павильон геологии абсолютно всех людей. Выставка сейчас предполагается до 8 июля, но мы все очень надеемся, что мамонт у нас будет гостить до ноября этого года. Мы очень надеемся на продление этой выставки. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саха сирин информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр битэһиэхэ бүгүн самаан сайын салаллан кэлэр күнүгэр туох күүтэрин көһүтэрин, эһэ күнгүтүн хайдах торумнургутугар былаанныргытыгар биһиги сулустарбыт тугу билгилииллэри көмөлөһүөхтэрэ. Көрүөххэйин гороскоп. Хой, көҥүллэммэти бобуллары сөһө-сөһө оҥоро сатаан туох даҕаны үчүгэйи ылыаҥ суоҕа. Бэйэҥ кыаххын билинэн сылдьарыҥ ордук. Оҕус, үлэ дьол, үлэһит киһини үлэ эккирэтэ сылдьар. Күн аайы солото суох сылдьар курдуккун да олорон да ылар бириэмэ көстүбэт. Сорох ардыгар сүрэҕэлдьээн ылар санаа киирдэр да хайыаҥый, мунньуллубуту бүтэрэ охсорго тиэтэй. Игирэлэр, бэйэҥ да билбэккинэн күүс-сэниэ киирэ турар. Күнүҥ олус таһаарыылаах буолар чинчилээх. Биллэн турар, бэйэҕин хонтуруоллана сылдьарыҥ ирдэнэр. Араак, бүгүн эн тохтообокко үлэлиир массыына курдук хара баһаам сэниэлээххин. Түргэнник хамсанан, толкуйдаан, элбэх соруктары ситиһиэҥ, кытаат, кытарчы көр. Хахай, бүгүн тугу эрэ айыаххын тутуоххун, үлэҕэр саҥа сүүрээн киллэриэххин баҕараҕын. Ол эрээри сорохтор ону сөбүлүө суохтарын сөп. Онно эн аахайыма. Кыыс, күннээҕи соруктаргын былаанныыр, торумнуур буолларгын, соһуччу көстүөн сөптөөх түгэннэри, уларыйыылары эмиэ учуоттаа. Бүгүҥҥү күн ураты, атын күннэргэ майгыннаабат. Ыйааһын, тулалыыр дьоҥҥор ытыктабыллаахтык сыһыаннас, тугу истиэхтэрин баҕаралларын эрэ эт, ордук хос тугу да саҥарыма, аһаҕас кэпсэтиигэ бүгүҥҥү күн барсыбат. Скорпион, бүгүн сүрэҕиҥ тугу сөбүлүүрүнэн дьарыктан, өйүҥ-санааҥ, дууһаҥ кимиэхэ тардыһарынан, ханна талаһарынан сырыт, бүгүҥҥү күҥҥүн бэйэҕэр анаа. Охчут, баҕа санааҥ өйгүттэн тахсыбат, хайдах ситиһэри, олоххо киллэрэри торумнаан, төбөҕүн бүгүн күнү быһа сынньыаҥ. Хата, таарыччы элбэх туһалааҕы оҥоруоҥ. Чубуку, эн суолгар хаһан да көстүбэтэх быһыы-майгы түгэн үөскүөн сөп. Ону быһаара сатаан бириэмэҕин халтайга ыытыма. Ол оннугар туохтан да толлубакка инниҥ диэки хардылаан иһэриҥ ирдэнэр. Күрүлгэн, ханнык да түгэҥҥэ тиэтэйэр наадата суоҕун өйдүөх тустааххын. Ыксаан, ыгылыйан туох да түөнү аҕалыаҥ суоҕа. Өрө тыын уонна салгыы баран ис. Балыктар, баҕа санааҕын, соруктаргын олоххо киллэрэргэ саамай тоҕоостоох түгэн көстүбүтүн өйдүөх тустааххын. Бу түгэни мүччү туппакка туһан диэн сулустар сүбэлииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук «Умники и, и умницы» диэн биэриини бары даҕаны көрөн билэр буолуохтааххыт. Маныаха бу биһиги Сахабыт сирин бастыҥ өркөн өйдөөхтөрө бу манна кыттарга сүүмэрдиир түһүмэҕи аастылар. Ыам ыйын 16 күнүгэр Саха телевидениетыгар «Умниктар уонна умницалар» гуманитарнай олимпиада тиһэх съемката буолан ааста. Финалга кыайбыт кыттааччы Олимпиада бүтүн Арассыыйатааҕы этаабыгар кыттыаҕа уһуллуу бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр көстүөҕэ кыттааччылар бэйэлэрин билиилэрин араас түһүмэхтэргэ тургутан көрдүлэр история, литература, аан дойду художественнай культурата. Күрэхтэһии сүрүн тэрийээччитэ билим дьоҕус академията буолар. Салгыы оҕолорбут туһунан кэпсиир-ипсиир буоллахха, пионер күнүн көрсө «Мы в движении» диэн фестиваль булан ааста. Ол курдук Ыам ыйын 19 күнүгэр Фатия Иннокентьевна Авдеева уонна Саха пионерията сүүс сылларын көрсө сүүс сылларыгар анаммыт фестивальга 215 көхтөөх оҕолорбут фестивальга кыттыыны ыллылар. Алта ыйдаах томороон тымныылаах кырыа кыһын бүтэн оҕолорбут самаан сайыны көрсө айылҕалыын алтыһан, сүүрэн-көтөн, мэниктээн, бөх хомуйан тыыннарын бэркэ таһаардылар диэн үллэстэллэр. Госулуспа үлэһиттэрин иккардыларыгар эстафета буолан ааста. Ол курдук Дохсун спорт киинигэр спорт киинигэр Ил Түмэн, АГИП, Мин транспорт, Мин спорт, Мин экономики уонна да атын үлэһиттэр спорт араас көрүҥнэригэр күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Күрэх түмүгүнэн экология министерствота бастакы, экономика министерствота иккис уонна спорт министерствота үһүс миэстэҕэ таҕыстылар диэн этэллэр. Онон дьэ тэттик хонуннарбытын биһиги манан түмүктүүбүт. Эһиги усенын сонуннаах илдьиттээх буоллаххытына буоларын курдук биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит онуттан бүгүҥҥү биэриибит хайаатар даҕаны интэриэһинэй булудун эрэннэрэбит ол курдук Тихон Дормидонтов уонна биһиэхэ мин докумуоннарым киин улууспа үлэһиттэрэ кэлэннэр иһитиннэриэхтэрэ Тихон Дормидонтов сааскы халаантан эмсэҕэлээбит дьон туһунан кэпсиэҕэ ипсиэҕэ онтон саҥа бу дьаһаллар сокуоннар тустарынан ыаллаах ыаллары, оҕолоох ыаллары саҥа дьаһаллар туох саҥа дьаһаллар күүтэллэрин, оҕо пособиета төһө үрдээбитин туһунан биһиэхэ мин докумуоннарым киинтэн кэлэн кэллэриэхтэрэ. Биһигинин бииргэ булун. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ыам ыйын сүрбэ иккис күнэ, Ньукуолун күнэ, бүгүн сырдык сибити күн буолар уонна саха дьоно барахсаттар бу күҥҥэ анаан-минээн үтүөнү түстээн, махтанан, үтүө санааларын ууран туран алаадьы сырдьыгыначчы буһараллар уонна дьэ самаан сайыммытын үөрэ-көтө уруйдуу айхаллыы көрсөр үтүө күммүт буолар. Билигин Дьокуускай куорат олохтоохторо бу күнү көрсө санааларын дьэ көрүөххэ. Күндү Сахам сирин олохтоохторун барыгытын бу самаан сайыммыт, күөххэ үктэммит күммүт бастакы күнүнэн, күүтүүлээх сайыммыт кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын барыгытыгар сырдык ыраас күнү, элбэх үөрүүнү уонна только элбэх үөрүүлээх түгэннэри. Бүгүн бары оттон кус сиибит, кус миинэ иһэбит уонна алаадьы буһаран хырылатар буоллахпыт дии. Оттон бүгүн биһиэхэ Сахабыт сиригэр үөрүүлээх күн, Ньукуолун күнэ буолар. Астын оннуттан сайылыкка көһүү күнүнэн ититик сини саха дьонун барытын эҕэрдэлиибин. Быйыл биһиэхэ оттон Азия оҕолоро буолуохтаах. Ол оннуттан көхтөөхтүк биһиги бары куорат дьоно, республикабыт дьоно бары үчүгэйдик кыттаммыт, дьоммутун сэргэтин ыытыахтаахпыт. Ыҥырабын барыгытын онно өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Ньукуолун күнүн иннинэ хайатын даҕаны эбэһээтинэ алаадьылыыбыт. Уонна тон по традиции кус сиибит, семьябытын кытта, дьиэ кэргэммитин кытта мунньустан. Онна тон бу саха сирин олохтоохторун самаан сайын кэлэн иһэринэн, онно сайыл күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Сайыҥҥытын үчүгэйдик атаарын, туһалаахтык атаарын, дьиэ кэргэҥҥитин кытта. Онно буоттан быйыл элбэх мероприятиялар буолаар тураллар, онно Кэлэн кыттаҥҥыт, көрөн дуоһуйан сынньанаргытыгар баҕарабын. Саха сирин олохтоохторун бүгүҥҥү Ньукуон күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кылаас, самаан сайыны. Саха сирин дьолун барытын бу Ньукуолун күнүнэн ититик эҕэрдэлиибин. Бары дьоллоох доруобай буолун, хайыммыт биһиэхэ быйаҥнаах буоллун. Бүгүн уон 22 күн, ыам ыйын 22 күнү, Ньукуола күнэ. Сахалар саамай биир хайын кэлэрин көрсөр күннэрэ. Кини олохтоохторго баҕарыам этэ уһун олоҕу, дьоллоох уһун олоҕу, доруобуйаны уонна үөрүүнү-көтүүнү. Күндү көрөөччүлэрбит, эвтанаһабыттарын курдук Ньукуолун сайыны көссөр күн саха дьоно барахсаттар өбүгэ саҕаттан бу ытык күҥҥэ уратытын уратытык сыһыаннаһабыт. Айылҕабытыгар үрдүкү айыыларга, иччилэргэ сүгүрүйэр бэлиэбит алгыстаах алаадьыны айах тутуу уонна алгыс тыл буолар. Онуоха бу күҥҥэ туох сүбэлэр баалларый? Кэлэр материалга болҕойуохха. Ыам ыйыгар ытык эбэлэрбит муустара баран, кыһыҥҥы суорҕаннарыттан босхолонон, дьэҥкир уулара күлүм күҥҥэ күлүмүрдүү оонньууллар. Ньукуолун сайыны көрсөр сүрдээх суолталаах күн. Бу кэмҥэ саха дьоно айылҕаҕа ордук чугаһыыр курдукпут уонна сиэр-туом быһыытынан күөх чээлэй сири алгыстаах алаадьынан айах тутан күндүлүүр үтүө үгэстээхпит. Онуоха үгүс дьоҥҥо кэккэ ыйытыылар үөскүүр буолуохтаахтар. Хайдах сөпкө алгыыбытый? Сири хайдах аһатар табыгастааҕый? Бу ыйытыыларга хоруй ылаары биһиги Арчы дьиэтигэр тиийэн, ытыктанар алгысчыт, киһи ис туругун чөллөнүүтүгэр, этин-сиинин чэбдигирдэригэр, дьылҕатын салайынарыгар тирэх үөрэх сүрүннээччилэртэн биирдэстэрэ Матрена Николаевна Филиппова Сыдьаайаны кытта көрүстүбүт. Уопсайынан алгыска хайаан даҕаны дьэ уустаан-ураннаан ньиргиччи-ньаргыччы саҥарыахтааххын диэн буолбатах. Алгыска ирдэнэрэ диэн, холобура бу ким баҕарар оҥоруохтаах буолан дьиэтигэр-уотугар буолбат да, син биир тэлгэһэтигэр, дьиэтигэр-уотугар туох эрэ иһин биир арааһынай бэлиэ кэмнэр буолаллар. Ол онно, онон буолан өссө төгүл этэбин, бу сиэри-туому оҥорорго бастатан туран, бу киһи махтаныахтаах. Ону кини хайаан да саҥаран буолбакка, ис-иһиттэн иэйэн, астынан, дуоһуйан, бу этэригэр, бу оҥороругар чахчы бэйэтэ итэҕэйэн, арыллан, бу дьэ үчүгэйдик холкутук саныан да эрэ сөп. Аны салама ыйааһына диэн. Салама ыйааһынын хайаан даҕаны дьэ бу ыам ыйыгар оҥоһуллар. Бу эмиэ этэргэ дылы сирдээҕи олох олоҕу борустуойдук эттэххэ, бу сирдээҕинэн эттэххэ, сирдээҕи олоҕу үрдүк айыылардыын ситимниир күүс диэн буолар бу. Дьэ ол салама ыйааһыныгар дьон сэргэ мустан, дьахталлар үксүгэр кытталлар, эр дьонноруттан баар буолан буоллар буолан улаханнык кыттыспаттар, көрөөччүнэн сылдьаллар. Дьэ уонна наһаа үчүгэй лаллархан бэйэлээх хатыҥнары буланнар бу аан алахчын дьэ түспүт кэлбит кэмэ буолла дьэ бу ыам ыйа. Ол иһин дьэ бу аан алахчын наһаа үчүгэй кэрэ бэйэлээх хатыҥҥа дьиэлэнэр диэн бу өйдөбүлүнэн аан алахчыҥҥа эмиэ сүгүрүйэн бу дьэ салама ыйаллар. Ол салама ыйааһыннарын сиэрэ-туома эмиэ бу үрдээх дьиҥэр ис дьиҥэр киирдэххиттэн эмиэ арааһынай сиэрдээх-туомнаах бу быата бу ыллыыр ыйыр лиэнтэлэрэ хара, аһара кыһыл өҥ эмиэ ыйаммат барыта айылҕа өҥүнэн ыйанар ыйылыннары тартыллыбат туомтуу маннык баайыллар илиҥ өттө үөһээ хатыҥ лабаата ириилиллэр аллара өттө сиргэ намылыйар. Биһиги айылҕа оҕотобут диэн эмиэ мээнэҕэ этиллибэт. Саха барахсан айылҕатынан олорор, айылҕаҕа сүгүрүйэр, айылҕаны кытта биир ситимнээх, тиһиликтээх. Бу ыам ыйа холобура иэйиэхсит ыйа буолла дии. Бу иэйиэхсит бу дьону-сэргэни айылҕалыын ситимниир бу айыы буолар. Биһиги айылҕа эйгэтин курдук оҥоһуулаахпыт чобурустуойдук дөбөннүк этэн аһардахха биһи тымырбыт, биһи хааммыт, биһи сүрэхпит, бу уот эйгэтэ, уҥуохпут мас эйгэтэ диэбит курдук буор куппут буор эйгэтэ. Ити курдук ол иһин дьэ биһини кытта ситимниир дьэ бу иэйэхсин быйаҥы тардар, оттону бука бары киһи барыта билэрин курдук түөрт өттүбүтүттэн төгүрүччү сылдьан харыстыыр, арчылыыр, араҥаччылыыр күүс буолла дии. Онон була бу иэйэхсит ыйа, ыам ыйа ыраастаныы ыйа диэн буолар. Бу манна киһи бастатан туран айылҕа бэйэтэ ыраастанар, бэйэтэ тыалыран, кууһуран, тэбэрэн, сахсыран ол быыгар дьэ бу уутунан, хаарынан, суунан, тараанан дьэ бу айылҕа бэйэтэ ыраастанар. Онно онтон уонна киһи бэйэтэ дьэ бу саас кэлбититтэн сүргэтэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, иэйэн-куойан эмиэ ис туруга бүтүннүү чөл буолар, эмиэ ыраастанар. Сиэри ситэрэн, тууму толорон, алгыһы түһэрэн, чээлэй күөххэ эрэллээхтик үктэниэххэ, ааспыт кэмҥэ махтанан, билиҥҥи кэмҥэ сүгүрүйэн, кэлэр кэмҥэ эрэнэн, чөл чэгиэн буолуохха, саха буолан сандаарыахха. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн самаан сайыны көрсүү Саха музейыгар үгүс тэрээһиннэр ыытыллаары тураллар. Онон Дьокуускай куорат олохтоохторун бу тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук Саха музейа бүгүн күнүс 11 чаастан Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын самаан сайыны көрсүү тэрээһиҥҥэ ыҥырар 11 чаастан Олоҥхо тыйаатырын артыыстара Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледж устудьуоннара уһуйааччылара кыттыылаах Аан Алахчын хотуҥҥа сүгүрүйүү сиэрэ туома ыытыллыаҕа алгыһы Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ олоҥхоһут Валентин Исаков түһэрэр. 12 чаастан төрүт ас туһата билим чинчиилэригэр олоҕуран диэн тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктора, АГАТУ ас-үөл технологиятын уонна аһылык индустриятын кафедратын профессора Константин Степанов лекцията 12 чаастан буолуоҕа, онтон биир чаас сүүрбэ мүнүүтэҕэ ыһыах туһунан саҥа быһаарыылар, өйдөбүллэр лекцияны истиэххитин сөп уонна 11 чаастан Модун спортивнай комплекс үлэһиттэрэ тэрийэр сахалыы остуол оонньуулара бүгүн ыытыллыаҕа. Самаан сайыны көрсүү тэрээһин киириитэ босхо буолар Ленин проспегын 5 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр музей тэлгэһэтигэр бүгүн 11 чаастан саҕаланыаҕа. Онон кэлиҥ, сылдьыҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бу, бу күн оттон үгэс курдук биһиэхэ кус минин иһэбит, алаадьыны уонна саламааты сөбүлээн астыыбыт. Күөх сайын сатыылаабытын туоһулуур мааны ас сандалы тула дьиэ кэргэни түмэр үтүө аналлаах. Амтан рубрикаҕа сэлиилээх уонна сүүмэктээх дагда астыыбыт. Көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан барыгытын Ньукуолун күнүнэн эҕэрдэ, күндү Сахам сирин дьоно. Билигин биһиги олус түргэнник, судургутук кус минигэр сэлиэй оҥоруохпут. Биһиэхэ наада эрдэттэн сойутуллубут, күөстэн баһыллыбыт миин. Куспут миинин эрдэ оҕус баһабыт. Бу тэбэ аҕай турар. Сэлиэй диэн тугуй диир буоллахха, сахаларга бу миини хойуннарар биир ньыма, урут лапса, ириис суох, макарон суох. Ону бу курдук дьэ хэлиэһинэй бурдугу мин буллаҕына билигин үрүҥ бурдук ылабын һэ. Эһиги хэлиэһинэй бурдуктаах булаххытына хэлиэһинэй бурдугу эмиэ кутахат. Дьэ или ытыгынан, или бу курдук аныгылыы венчигынан бу куйаммыт убаҕас соҕус соус курдук хааһы курдук оҥоруохтаахпыт сэр. Бу аата биһиги хэлиэй оҥоробут. Күөскэ хэлиэйи уонна лапсаны кутуон иннигэр кускун, куобаххын хотороҕун. Хойбут буолуохтаах сойбут мииҥҥэ бурдук үчүгэйдик суураллар. Онтон ыһылаас уга куттаххытына бурдуккут барыта хомуох буолан, урааза эрдэ буһан хаалар. Ол иһин сойбут миин буолуохтаах. Дьэ көрүн эрэ бу хойбут миин буолан биир да хомуоҕа суох. Маннык үчүгэй баай хэлиэйбит бэлэм буолла. Билигин хэлиэйбитин кутуохпут иннинэ куспутун, хааспытын хайаан да хоторобут. Мин бүгүн көҕөн буһардым. Биир хаам минньигэс эттээх кус буолар. Дьэ уонна бу манна көрүн эрэ кэлэҥҥит куспун хотордохпуна мииним түһэн хаалар. Эһиги элбэх куһу буһарыаххыт биир улахан күөскэ. Ол иһин хаһаайкаларга сүбэлиэм этэ аттыгытыгар оргуйбут сылаас ууну аттыгытыгар тутун. Мин манна кыраттык миинин эбэн биэрэбин. Дьэ уонна улахан уокка күүһүрдэбин, уоппун уонна билигин хэлиэйбин кутабын. Кини маннык үрүҥ үрүҥ илгэ курдук уже мииммитин хойуннаран, бу наһаа үчүгэй буолла хэлиэйбит. Кыртык тэптэрэбит, онтон мииммитинэн күндү ыалдьыттарбытын күндүлүүбүт. Кус миинигэр хортуопуйдуоххутун сөп, дьонноргутун күндүлүүргүтүгэр күөх лууктаан, чучунаахтаан киэргэтэбит. Билигин биһиги чөчөгөйтөн көрчэх оҥоруохпут, мээнэ көрчэх буолбатах, сүүмэхтээх дагда. Тугуй диэ? Ол аата сүүмэх диэн тугуй? Биһиги ийэлэрбит урут дьиэлэригэр ыаммытынан үүтүнэн наһаа үчүгэй хойуу суорат оҥороллор. Ол суораттарын дьэ маарыллаҕа уураннар, Сывороткатын уонна хойуутун араараллар. Оннук биир-икки күн туруораллар, онтуктара маннык сүүмэх диэн хоп-хойуу нууччалыы эттэххэ творожнай маассата арахсар. Күөччэхтэрэ иҥэмтэлээх буолун диэннэр хойуннараннар, уонна оҕо сииригэр, аһыырыгар минньигэс уонна тотоойу буолун диэннэр сүүмэх эбэллэр. Күөрчэх охсоргутугар бу курдук наһаа арааттан тутаҥҥыт маннык бытырыппаккыт. Арыы ортотуттан уонна ытыккыт күөрчэх үдүтүө туран бырдаҥалы оһохтоох. Күөрчэххит ортотун диэкинэн маннык толору эрийиэхтээххит. Күөрчэхпит маннык дьэ хойдон киирэн бардаҕына тохтуубут уонна сүүмэхпитин эбэбит. Аа, көрөҥҥүт эбэҕит, хойуутун, элбэҕин бэйэҕит көрөҕүт. Сүүмэххит суох буоллаҕына, сымнаҕас творог эмиэ эбиэххитин сөп. Творог диэн иэдьэгэй, хахылыы саҥарын. Дагдабыт бэлэм буолан эрэр, көрөгү курдук мөлбөччү, ытыккытынан көмөлөһөҥҥүт бу курдук сүүмэххитин, эбэтэр иэдьэгэй эптэххитинэ бытырытан биэриэххитин сөп. Дьэ уонна хоп-хойуу иҥэмтэлээх дагда бэлэм буолла. Дьиэ кэргэҥҥит сандалыта өрүү иҥэмтэлээх, минньигэс уонна баай буоллун. Ньукуолунунан күндү доҕоттоор! Курдугам таннаах дагда уонна сэлэйдээх кус миинин астаатыбыт, онтон биһиги WhatsApp аҕарда бигэр китэбит. Ол курдук истинник саныыр, дириҥник убаастыыр дьоммутун Татьяна Петровна, Иван Иванович Аннары устудьуон көхтөөх кэмнэригэр бииргэ үөрэнэн, строй этэрээккэ бииргэ үлэлээн, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн олох суолун түөстээбиттэрэ биэһин сыллаах үбүлүйгүнэн кыһыл көмүс свайбаларынан истинник эҕэрдэлиибит. Оҕолоргутун улаатыннаран сиэннэргит бүөбэйдээн, хос сиэннэргитин көрө-истэ сылдьаргытыгар дириҥник сүгүрүйэбит. Талан ылбыт идэҕинэн Татьяна Петровна 40-тан тахса сыл оҕолору үөрэтэн уһуйан кинилэр дириҥ тапталларын куустаран ититик истинник эҕэрдэлиибит. Үтүө астарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үөһээ Бүлүү улууһугар Намҥа халаан уутуттан эмсэҕэлээбиттэргэ анаан көмөнү хомуйаллар. Тустаах хамсааһын ыам ыйын хүрбэ күнүттэн саҕаланна. Анал пууннары үс сиргэ арыйдылар. Манна биирдиилээн дьон, араас тэрилтэлэр уонна урбаанньыттар буортуйбат бородуукталары, отуттан тахса куул бурдугу, таҥас-сап, эмп уонна да атын маллары аҕалан туттараллар. Көмөнү илдьэр массыына бу нэдиэлэ чэппиэригэр Нам улууһугар айанныа. Элбэх тэрилтэ харчыннан көмөнү ыытаары хомуйан саҕалаата. Онно анаан улууска анал счет арыйбыттара. Холобур, айылҕа харыстабылын инспекциятын үлэһиттэрэ биир күннээҕи хамнастарын ыыталлар. Ону таһынан ас-үөл бэлэмнээн иттилэр. Өстөөҕөр да баҕарбат алдьархай этэ. Маннык да биһи бары ким да туора туруо суохтаах, бары бииргэ буоллахпытына көмөлөстөхпүтүнэ эрэ итинник улахан содултан тахсар кыахтаахпыт. Бастакы нүмердээх оскуола Хатырык нэһилиэгин оскуолатыгар көмө оҥорорго былаанныыллар, эрдэттэн кинилэр кытта үлэлэһэллэр. Маны кытта эһэргэ социальнай харалта управлениета онно ууга барбыт социальнай харалта үлэһитигэр эмиэ былаанныыллар. Онтон биһиги холобур итинник көмөнү хааччахтаабаппыт. Онтон сүнньүнэн Нам улууһун дьону эһэргэтигэр Үөһээ Бүлүү улууһуттан көмө, гуманитарнай көмө барыахтаах. Биир кэлим экзамени болдьох иннинэ туттарааччылар үөрэххэ туттарсыы хампаанньата түмүктэниэр диэри предметтэрин хат туттарыахтарын сөп. Маныаха саҥа бэрээдэк быйылгы выпускниктарга эрэ сыһыаннаах. Санатабын биир кэлим экзамен болдьох иннинээҕи түһүмэҕэ кулун тутар хүрбэккис күнүттэн муус устар хүрбэккиһигэр диэри буолбута. Төрөөбүт төрүт тылы харыстыырга аныгы технология көдьүүстээҕэ сотору чуо биллиэҕэ. Национальнай библиотека Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун үлэһиттэрин кытта Ийэ тылы харыстаа диэн сонун барылы олоххо киллэрэн эрэр. Онно оҥоһуу өйү туһананнар уонна волонтер устудьуоннар дьон куолаһын саҥатын хомуйан биир тиһиликкэ киллэрэллэр. Олунньуттан саҕалаан уон тыһыынчаттан тахса сахалыы саҥаны муспуттарыттан 9 тыһыынчаны бэрэбиэркэлээтилэр. Итинтэн оҥоһуу өй бастаан бэйэтэ үөрэнэр уонна салгыы сахалыы саҥарар, кэпсэтэр, тылбаастыыр видеону көрдөрөр буолар. Цифра эйгэтэ байар сахалыы тылынан оччоҕуна кини биһитини үөрэтэн саҕалыан сөп. Аны буоллаҕына холобура ыарырхатар, ааҕарбытыгар, суруйарбытыгар ыарырхатар буоллахпытына эмиэ кини биһитини үөрэтиэн сөп, тоҕо диэтэр кини текстар кытта суруйар буолар. Нууччалыы видеоны сахалыыга бөрүөтүөхпүтүн баҕардахпытына онно эмиэ туһанар буолабыт. Уопсайынан туох баар аан дойду киһитэ саха тылын интириэһиргиир, саха тылын истиэн, көрүөн, билиэн, үөрэтиэн, суруйуон баҕарар буоллаҕына, бу биһиги билигин мунньа сылдьар проекпытын туһаныан сөп. Дойду үрдүнэн полярник күнэ бэлиэтэннэ. Русская Арктика бүтүн Россиятааҕы уопсастыба Саха сиринээҕи салаатыгар Арктика улуустарын туруу үлэһит дьонун наҕараадалаатылар. Кинилэргэ биллэр судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Владимир Членов аатынан бириэмийэни туттардылар. Үлэни өрө туппут хоту сир олохтоохторун ортотугар табаһыттар, суол үлэһиттэрэ, уопсастыбанньыктар тыа хаһаайыстыбатыгар түбүгүрээччилэр бааллар. Сантаха Владимир Михайлович Членов Арктика сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ, кини аатынан бириэмийэ былырыын олохтоммута. Сыл буолла табаннан дьарыктаммытым. Именно эһээм бэйэтэ табаһыт этэ Лена Пополон Константинович эһээм дьыалатын хайыннараарыбын, эдэр ыччаты тардаарыбын маннык хамнана сылдьабын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон биһиэхэ бүгүҥҥү күммүтүгэр маҥнайгы ыалдьыппытын уруйдуу айхаллыы көрсөөрү олоробут. Ол курдук Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна аска-үөлгэ бэлитикэтин миниистирин солбуйааччы, тыа хаһаайыстыбатын билимин дуоктара Сахаяна Афанасьевна Павлова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Сахаяна Афанасьевна үтүө сарданан бүгүн сайылык күнэ. Бүгүн оттон Ньукуолун күнэ диэтибит. Онуоха бу тыа хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо ордук чуолаан туох туһааннаах көмө сокуоннар, уларыйыылар уопсайынан бу күн туһунан, сайылык күнүн туһунан кэпсии халыстаан. Бастатан туран тыа хаһаайыстыбатын Саха сиринээҕи тыа хаһаайыстыбатын министиэстибэтин аска-үөлгэ бэлиитикэтин министиэстибэтин аатыттан тыа хаһаайыстыбатыгар Саха сиригэр олорор дьону чуолаан саха туохтарга тыа сиригэр олорор дьону барыларын бу самаан сайын кэлбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит тыа хаһаайыстыбатын министрин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан бу уопсайынан сайылыктааһын сайылык күнэ диэн бүгүн сахаларга оттон сүрдээх суолталаах былыр-былыргаттан саха дьоно сайылыкка көһөн сайылык күнэ биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев 2018 сыллаахха бигэргэппитэ. Онтон бу сайылыктааһын окуона 2003 сыллаахха Саха сиригэр ото үлэлии турар. Биһиги оттон бу хопкостар, колхозтар ыһыллыыларын кэннилэриттэн ыһыллыы-тоҕуллуу кэнниттэн 2003 сылтан сайылыктааһын боппуруоһа күүскэ үбүлэнэн, харчыланан, бу хайысханан үлэлии хамсыы олоробут күн бүгүҥҥэ. Күн бүгүн бу сүөһү ахсаана аһа-үөлэ, аһын-үөлүн хааччыйыы өттүгэр. Ото бүгүн күн бүгүн ыам ыйын 16 күнүгэр биһиэхэ 191 тыһыынча ынах сүөһү бар. Статистика этэринэн уонна буоллаҕына 70 сыалай 8 тыһыынча ыанар ынах бар. Бу сүөһүтэ кыстык биһиэхэ быйыл этэҥҥэ ааста диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Холобура, сүөһүбүт биһиэхэ сылгыбыт даҕаны уопсай от иэнэ объема 200 463 тыһыынча тоннанан кыстаатыбыт, ону таһынан 28 тыһыынча тонна сиилэс, ону таһынан 14 тыһыынча тонна сенааһы быйыл сиэн кыстаатыбыт. Онтон бүгүн ыам ыйын 22 күнүн Ньукуулун Хайылык күнүн көрсө туох тэрээһиннэр булар тураллар? Оттон республикабыт араас муннуктарыгар билигин сайылыктааһыҥҥа оттон үрдээх улахан болҕомто ууран, бу маанан этэн аһарбытым курдук, биһиги Ил Дархаммыт укааһа тахсан ыйааҕынан сайылыктааһын күнэ оттон биһи республикабыт араас муннуктарыгар араас тэрээһиннэр барыта ыытылла тураллар. Билигин оттон бу кэмнэргэ бу сайылыкка көһөөһүнү кытта тэҥҥэ ыһыы үлэтэ бара турар биһи республикабытыгар. Күн бүгүн биэһэн түөрт тыһыынча гектар быйыл оттон бу сайыҥҥы кэмҥэ оҥоһуллуохтаах. Онтон бу 54 тыһыынча гектартан 48 тыһыынча гектара ыһыллар. Кормовойа 30 тыһыынча гектар буолар, 11 тыһыынча гектара зерновой. Ону таһынан хортуопуй 6 тыһыынча гектарга уонна оҕуруот аһа 1200-кэ. Ону таһынан оттон биһиэхэ севооборот диэн баар буолуохтаах. Онон бу севообороппутугар пар диэн 7 тыһыынча гектар иэннээх сир оҥоһуллаары турар. Уонна саҥа саҕалаан эрэр бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар дьоҥҥо көмө программаларгын тустарынан кылгастык эттэххэ. То билигин бу тыа хаһаайыстыбатын чэрчитинэн арааһынай программалар то бары үлэлии тураллар. Онтон ити биирдэстэрэ билигин агростартап диэн буолар. Эдэр ыччаттарга, эдэр тыа хаһаайыстыбатын эдэр үлэһиттэригэр бу агростартап диэн үчүгэй баайы бырайыак олоххо киирэн үлэлии сылдьар өтө күн бүгүҥҥэ. Ону таһынан ото бу агростартап уламмаан хайды салгыы хайдыахтарын баҕар хаһаайыстыбаларга семейнэй граннар бааллар. Онутун тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн сөптөөх анал программалара сир да оҥоруутугар уоҕурдуу да киллэрэһиҥҥэ элбэх сыллаах, биир сыллаах отто сиэмэтин ылыыга техника да ылааһыныгар программалар бааллар. Сөп. Уонна күн бу күннэргэ сааскы халаантан эмсэҕэлээбит намнарга да буоллун, Өлүөхүмэ олохтоохторугар чуолаан көмө өттүгэр хайдах буолуоҕай? Ото билигин бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уонна биһи өрөспүүбүлүкэбит дьаһалтата Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ кыттыыны ылан билигин бу подсчет ааҕыы үлэтэ бара турар. Бар хайысхатынан онтон бу кыһалҕалаах дьоммутугар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ туора турбакка бары өттүнэн өтө көмөлөһөрү анал билигин үлэлэр күүскэ бара тураллар. Сөп уонна түгэнэн туһанан биһиги көрөөччүлэрбитигэр хаһаайыстыбалаах дьон дьоҥҥо сэргэҕэ бэйэҥ үтүө тылгын эҕэрдэҕин истиэххэ. Тыа хаһаайыстыбатын отто үлэһиттэригэр уопсайынан Саха сирин олох бары олохтоохторугар бүгүҥҥү бу сайылыктааһын күнүнэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин уонна аска-үөлгэ бэлиитикэтин аатыттан өссө төгүл эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, тыабыт сирэ үүнэ-сайда турдун, барыгытыгар самаан сайын кэлбитинэн баҕарыам этэ чэгиэн доруобуйаны, тус олоххутугар ситиһиилэри уонна бу сайыҥҥы кылгас кэммитигэр таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Сахаяна Афанасьевна махтанабыт. Сүтэҕин оттон үлэҕит таһаарыылаах, көдьүүстээх буоллун диэн алгыс тылбын буолуохтун. Сөп, салгытар буоллахха Валерия Миронова тапталлаах үөрэҕин кыһатыгар бүгүн тиһэх чуораана чугдаарда. Валерия Чурапчы гимназиятыттан кынат анньынан киин сиргэ бастыҥ үөрэх кыһатыгар билиэтинэн хаҥатта, билиэтин хаҥатта кыаҕын улаатыннара икки сыллааҕыта Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир идэтийбит үөрэх-билим киинигэр университет лиссиэйигэр үөрэнэ киирбитэ. Устудьуон үөрэҕин таһыма оскуола үөрэнээччитин таһымыттан уратылааҕа биллэр суол. Валерия бэлиэтииринэн бу оскуолаҕа үөрэнэр устудьуоннуур диэн тугун эрдэттэн билэн баран эргиччи бэлэмнээҕэ бэлэмнээх буоларга иитэр диир. Онон көрүөххэ. Валерия Миронова тапталлаах үөрэҕин кыһатыгар бүгүн тиһэх чуораан чугдаарда. Валерия Чурапчы гимназиятыттан кынат анньынан билиитин хаҥата, кыаҕын улаатыннара икки сыллааҕыта киин сиргэ бастыҥ үөрэх кыһатыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир идэтийбит үөрэх-билим киинигэр университет лиссиэйигэр үөрэнэ киирбитэ. Устудьуон үөрэҕин таһыма оскуола үөрэнээччитин таһымыттан уратылааҕа биллэр суол. Валерия бэлиэтииринэн, бу оскуолаҕа үөрэнэн, устудьуоннуур диэн тугун эрдэттэн билэн, эргиччи бэлэмнээҕэр эрэллээх. Университеппар поступайдыырбар элбэх баа эрэли, күүһү биэрбитэ. Саҥа доҕоттордоммутум, үчүгэй баай учууталлардаммытым уонна аһаҕанарыммытым эбээбэр. Идэтийбит үөрэх-билим киинэ университет лиссиэйэ оҕо ис кыаҕын толору арыйарыгар, араас хайысханан сайдарыгар бары условияны тэрийэр. Айсен Аргунов математика, информатика биридимиэттэрин дириҥэтэн үөрэтэр хайысхалаах кылаас үөрэнээччитэ. Айсен улахан тургутуга ааһан, баҕалаах оскуолатыгар киирэн араас таһымнаах тэрээһиннэргэ, олимпиадаларга кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Сунска үөрэммитим элбэх возможность миэхэ биэрдэ. Мин оннук-маннык элбэх отрасльга бартыгар үөрэнним диэн сананабын. Ол бу веб-дизайн, Дизайн, программирование, оннук маннык отрасльга барытыгар үөрэнним. Онно как раз таки мин саҥарарга үөрэнним бэйэм. Тоҕо диэн мин кыра эрдэхпинэ хата хаҥырбат этим, онно куттанар этим. Мин санаабар СУНС диэн аһары үчүгэй миэстэ үөрэнэргэ тоҕо диэн ынырык элбэх возможность биэрэр, онно онно көтөн кэлэҕин, олимпиадник буолаҕын, үчүгэйдик үөрэтэллэр диэн саныыбын. Идэтийбит үөрэх-билим киинин үөрэнээччилэрэ тохсус кылаас кэнниттэн эксээмэн туттаран, тургутугу ааһан, онус уон биирис кылаастарга үөрэнэ киирэллэр. Быйыл лиссиэйгэ барыта 76 оҕо бүтэрэн, олох киэҥ аартыгар үктэниэҕэ. Ылбыт билиилэрэ, күрэхтэргэ ситиһиилэрэ, устудьуоннуур кэмнэригэр талан ылбыт идэлэрин баһылыылларыгар сүрүн тирэх, төһүү күүс буоларыгар төрөппүттэр эрэллээхтэр. Манна үөрэнэргэ бу улаатан эрэр оҕо бэйэтэ бириэмэтин аттарарыгар бу биир кэлим эксээмэҥҥэ бэлэмнэнэригэр үчүгэй база буолар. Сөп, ону ханна даҕаны атын сиргэ сүүрбэккэ, бу сарсыарда үөрэнэ кэллилэр киэһээҥҥэ диэри Холобура, оҕо манна дьарыктанан, бу талан ылбыт предметтэрин үөрэтэн таҕыста. Билигин лиссиэйгэ 180-тан тахса оҕо барыта биэс араас хайысханан математика, физика, химия, биология уонна саха-нуучча омук тылларын дириҥэтэн үөрэтэллэр. Үөрэнээччилэр бары кэриэтэ өрөспүүбүлүкэ, дойду, ону ааһан аан дойду таһымнаах ыытыллар араас кэмпириэнсийэлэргэ, олимпиадаларга, күрэхтэргэ кыттан үгүс ситиһиилэнэллэр. Икки эрэ сыл иһигэр оҕо ханнык идэҕэ үөрэнэ барарын быһаарынарыгар идэтийбит үөрэх-билим киинэ салайан биэрэн көмөлөһөр ураты күүстээх. Оҕолор манна үөрэнэ кэлтэхтэринэ талбыт хайысхаларынан дириҥ билиини ылаллар, преподавателлэри кытта ыкса үлэлэһэллэр, устудьуон олоҕор бэлэмнэнэллэр уонна биллэн турар чинчийэр үлэҕэ ситиһиилээхтик кытталлар. Сөптөөх усулуобуйаны тэрийэбит, холобур, улуустан киирбит оҕолору интернакка олордобут, ыкса бу университет үлэһиттэрин кытта үлэлиибит уонна харса суох араас таһымнаах күрэхтэргэ, конференциялэргэ кытыннарабыт оҕолору. Оскуола выпускниктара экзаменнэрин этэҥҥэ туттаран, сөбүлүүр үөрэхтэригэр киириэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхтэр. Талан ылбыт хайысхаларынан толору билиини иҥэринэн, университет бастыҥ преподавателлэригэр хатарыллан, устудьуон үөрэҕин тэтимигэр бэлэмнэнэн, чинчийэр үлэҕэ угуйуллан, күндүтүк саныыр кыһаларыттан куорсун анньынан, олох киэҥ аартыгар үктэнээри туран, учууталларыгар дириҥ махталларын биллэрэллэр. Поздравляю всех выпускников с окончанием учебного года. Пусть каждый новый день принесет вам новые открытия и радостные моменты. Верьте в себя и свои силы. Вы достойны самого лучшего. От лица всех выпускников 11 классов я поздравляю наших учителей с окончанием учебного года. Каждое ваше занятие делали нас лучше. Спасибо за вашу преданность делу и любовь к нам, вашим ученикам. Мы гордимся тем, что у нас есть такие замечательные учителя, как вы. Бары выпускниктарга, оскуоланы бүтэрээччилэргэ, устудьуоннарга итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна оскуолаларга билигин биир кэлим экзаменнара саҕаланна, оҕолорбутугар ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыытыларгытын Тихон Дормидонтовка ыыта олоруоххутун сөп. Билигин биир сюжеты көрөөт, Юрий сүбэбитин саҕалыахпыт. Самаан сайыммытын көрсө уран тарбахтаахтар арааһы бары оҥороллор, тигэллэр, уһаналлар даҕаны. Маныаха зонтигы бу сабынан баайан таһаарар талба талааннаах билигин биһиги биир Мария Прокопьевна Васильеваны көрүөхпүт. Кини Уус Алдантан төрүттээх, талааннаах иистэнньэҥ буолар. Дая Барашкова баран көрүстэ, кэпсэттэ. Көрүөххэ. Биэс оҕо амарах ийэтэ, истиҥ эбээ Мария Прокопьевна Васильева Дьокуускай куоракка доруобуйатын көрдөрүнэ диэн оҕолоругар кыстыы киирээт, бириэмэтин халтайга ыыппатах. Бу курдук сөҕүмэр кэрэ көстүүлээх зонтиктары оҕолоругар, сиэннэригэр анаан күрүчүөгүнэн баайан, айан-тутан таһаарбыт. Ырдык лампанан тыктаран олороммун ахсаан ааҕа-ааҕабын баайабын. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын алтыска үөрэнэ сырыттахпына домоводство учуутала үөрэппитэ сөп Курхубаҕа Бороҕоҥҥо. Ол онно били салфетка иһин баайа үөрэммиппит. Онтон кэлин бу улаханнык дьарыктамматаҕым, ону бу кэлин ити салфеткалары баайан бараммын онтон үргүллү зонтик. Бу бүтэһик зонтигым сөп. Онтугум буолар били каркааһа сөп түбэспэт. Ол да буоллар ити көрдөрөөрүбүн. Бу маннык зонтиктары атлаһан бараммын. Бу манна иилэн бараммын дьон тун иҥиннэртээн бараммын бу иһин ылан кэбиһэбин. Үчүгэй Бу биир зонтигы быһа холоон төһө кэм устата баайаҕын? Онтон бастаан иһин хараҕым арый көрөрдөҕүнэ арый түргэн этим. Онтон бу кэбүтэйикпин олох 5-6 ый байдым битиктэн. Бу оһуорун бартын бэйэн айан таһараҕын? Бэйэм айан таһаарабын. Атаак бу бастакыбын буоллаҕына ити телефонтан ютубу көрөммүн, ютубтан истэн көрөн олороммун байбытым. Олох күүспүнэн кириэтэ маннык илиим иминэн диэбит курдук. Ол быар били хараҕым глаукома буолла, ол ханан эрэ хайаҕаһынан кыратык кылатан көрө-көрөбүн оннук ахсаан ааҕабын ити ойууларын бэйэм өйбүттэн таһаарабын. Айылҕаттан удьуор утумнаан, иистэнэр дьоҕурдаах буолан сахалыы сон арааһын, хас эмэ сэлиэччик, былааччыйа эгэлгэтин дойдутугар Уус Алдан иккис Лөгөй нэһилиэгин дьонугар-сэргэтигэр ансаамбылларга анаан тикпитэ үгүс эбит. Ыарахан ыарыы эмискэ буулаан, инсульт кэнниттэн илиитин, тарбахтарын эрчийэр баҕаттан ииһин ыһыктыбат эбит. Оттон баайыы моторикаҕа, өй-мэйии үлэтигэр туһалааҕын бэлиэтиир. Онтон кэлин ыаратыйар буолан бараммын бу кыбытыктары тигэ үөрэммитим. Бу буоллаҕына комплект бэһилиэнчиктээх. Наһаа үчүгэй дии. Манна кэлиэнчиктээх. Платьелары киэргэтэр этим, билет тигэр этим, онтон бу эмиэ бу кэлин олох 2-3 сыллааҕыта бу эмиэ хараҕым мөлтөөбүтүн кэннэ эмиэ маннык тиһэммин бу илин кэбиһэр бастыҥа икки комплект оҥордум. Туох эрэ сыыһа дии санаатым да олох хайаан да көтүрэн көндөрөн баран биирдэ хайыыр этим. Бэйэм оннук оҕордохпуттан оннукпун. Маннык кырыһыабай үлэ отто үлэттэн ыраттан кэлэр тахсар буоллаҕа дии. Оннук үлэ буоллаҕа дии. Аны манна били аны инсуллаатаҕым дии ол иһин били туохпун моториум мелкий моторикам эмиэ хайдар буолла били наар ахсаан ааҕабын Ииһим киэнэ эмиэ барыта суот иһим барыта. Ол, ол иһин били хайыбын. Арый били умнуганым иһин суох билим пока. Көмөлөөх эбит Көмөлөөх. Инсуллаан бараммын бу манныктары тиктээҕим дии ол иһин били бу илиим хамсыыр буллаа дии ол иһин ыарыым арый хайааты түргэнник реабилитацияланнаҕым дии. Оннук. Кыбытыгынан олбохтор, чаппараах эгэлгэтэ, маллаах иһит, суумка уонна да атын сөҕүмэр кэрэ үлэлэр Мария Прокопьевна сылаас илиитин иминэн тигиллибиттэрэ көстөр. Сүрэх баҕата, санаа күүһэ, олоххо дьулуур, таптал барыта бу кэрэ үлэлэргэ тиһиллибиккэ дылылар. Төһө да саас ыллар, киһи бу олоххо кэрэҕэ-сырдыкка дьулуура уҕарыа суохтааҕын, айа, тигэ, кэрэни кэрэхсии сылдьыахтааҕын Мария Прокопьевна Васильева бэйэтинэн туоһулуур. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, тон үгүс көрөөччүбүт күүпүт буолуохтаах Тихон Дормидонтову билигин Тихон Дормидонтов биһиэхэ сааскы халаантан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо сокуон хайдах хараҕынан, ханнык хараҕынан көрөрүн туһунан кэпсиэҕэ. Тихон үтүө саданан. Да. Дьэ, оттон бу алдьархай бөҕөтө буолла. Өлүөхүмэҕэ уонна Нам улууһугар чулаан эттэххэ, уонна оттон хааска халаантан эмсэҕэлээбит ыалга туох ыалы хайдах, хокуон ханнык хайдах хараҕынан көрөрүй? Та үтүө сарсыарданнан. Бу саас халаан уута Бүлүү эбэбит даҕаны, Өлүөнэ эбэбит даҕаны бу эргин олорор олохтоохтору ыксаталыы сылдьар. Ол курдук халаан уутугар Нам улууһа, Өлүөхүмэ улууһа саамай улахан хоромньуну таһаараннар бу сүрдээх дьоҥҥо-сэргэҕэ ыарахан күннэр-дьыллар тураллар. Ол гынан баран биһиги республикабыт, биһиги дойдубут салалтата бу иэдээнтэн туора турбакка сөптөөх үчүгэй көмөнү оҥоро тураллар. Ол курдук бу ууга, халаан уутугар барбыт, эмсэҕэлээбит, баайдара-дуоллара суох буолбут дьоҥҥо региональнай бу ыксаллаах быһыы майгы биллэриллибитинэн сибээстээн кинилэргэ көмө көрүллэр. Ол курдук буоллаҕына, бу кини баайа-дуола туттар хэбэ-хэбиргэлээ, утуйар ороно игин суох буолбут буоллаҕына, адреснай материальнай көмө бу кини баайа дуола суох буолбутугар көрүллэр. Уонна ото дьиэтэ уота игин суох буолбут буоллаҕына итиннэ эмиэ субсидия быһыытынан адреснай көмө оҥоһуллан бу киһи дьиэтэ өрүмүөннэнэр буоллаҕына ол өрүмүөҥҥэ хаччы көрүллэр онтон дьиэтэ уота отой букатыннаахтык суох буолбут буоллаҕына киниэхэ бу дьиэ уот туттарыгар дуу ылынарыгар дуу эмиэ материальнай көмө оҥоһуллар. Ол курдук бу эмсэҕэлэммит дьоннор мин докумуоннарым государственнай уонна муниципальнай өҥөнү оҥорор кииннэр күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаатылар көмө хайыбылыанньатын ыларга мобильнай бригадалар эмиэ Нам, Өлүөхүмэ оройуоннарыгар үлэлии олороллор. Урукку курдук докумуоннары сыссыыгын билигин наадата суох биллэн турар дьоннор турар бэйэлэринэн эмиэ таххыбыт буолуохтарын сөп. Ол иһин кинилэр администрацияларыгар паспордаах буоллахтарына паспордарын, оҕолорун свидетельствотын иддьэннэр хайыбылыанньа биэриэхтэрин сөп. Ол ити биир-икки эрэ докумуоннарынан холобур итинник дьаһаллар. Онтон бу дьоннор бу докумуоннара суох буоллаҕына, ото итиннэ эмиэ бу миграция салалтата кинилэр докумуоннарын түргэнник чөлүгэр түһэрэргэ эмиэ итиннэ выездной пууннарга эмиэ үлэлиэхтэрэ. Уонна түргэнник бу ЗАГСа даҕаны, МВД даҕаны үлэһиттэрэ барытын сөпкө дьаһанан түргэнник оҥоруохтара диэн эрэл баар. Онтон салгыы бу хайда механизмнаахтык оҥоһулларый диэн. Ото ити механизммыт биһиги дойдубут ураты тыйыс условияҕа турарын быһыытынан ото халаан уута хыл аайа буолар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ бу нэһилиэнньэҕэ хоромньу оҥоһуллубут буоллаҕына нэһилиэк администрацията хамыыһыйа тэриллэр. Межведомственнай дэнэр, онно общественниктар киириэхтэрин сөп, туһааннаах тэрилтэлэр салайааччылара киириэхтэрин сөп уонна дьи кинилэр көрөн, истэн, бу хоромньу сууматын быһаараннар, бу компенсация хайдах быһыылаахтык төһө кээмэйдээҕинэн төлөнөрүн иҥин барытын быһаараллар. Ото бу дьон холобура наһаа иилистибэтин, эрэйдэммэтин курдук ото түргэнник ол хамыыһыйа үлэлии оххон выплаталарын барытын хайбылыанньаны госуслуга нөҥүө да биэриэххэ сөп. Холобура интернет баар буоллаҕына, ол иһин итинник түргэн-тарҕан соҕустук бу дьоннор хаччыларын ылалларыгар, баайдарын чөлүгэр түһэрэллэригэр итиннэ сөптөөх көмөнү ото оҥороллор. Онтон холобура бу дьиэтээҕи иитэр бу ынахтара, сүөһүлэрэ, көтөрдөрө, сүүрэрдэрэ эмиэ ити хуох буолбут иин буоллаҕына итиннэ эмиэ бу хамыыһыйа чэрчитинэн, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын чэрчитинэн бу биһиги салалтабыт эмиэ кинилэргэ материальнай көмөнү эмиэ оҥорорго былаанныыр. Онтон сороҕор бу боппуруостар баар буолааччылар. Холобура, ити кредитнэй каникуллар дьон ото бары ипотеканнаан, сороҕор кредитинэн ото олороллор буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына итиннэ эмиэ бу халаантаан эмсэҕэлээбит дьоннор баан кредитин ылбыт буоллахтарына, кинилэр кредитнэй каникул диэнэн туһаналлар. Ол аата хайыбылыанньа биэрэллэр, бу хамыыһыйа уурааҕын биэрэннэр, кинилэр ол бааҥҥа кредитнэй каникулларын алта игин ыйга холобура биэрэннэр итинник чэпчэтии оҥоһуллар. Онтон биир кэлим экзаменнарбыт суруогунан барыахтара, улаханнык көһүү суох буолуоҕа дииллэр. Онтон убаастанар биричиинэнэн холобура оҕо хатаан туттарбат буоллаҕына резервнэй күннэр диэннэр бааллар, онно эмиэ кини туттарсыан сөп. Онтон бу үөрэххэ киирээһин боппуруостарыгар эмиэ итиннэ холобура кэккэ биричиинэнэн туох эбит итэҕэстэрин баар буоллахтарын үөрэҕирии министерствота эмиэ итиннэ утары баран сөптөөх дьаһаллары эмиэ ылынар. Ол курдук саҥа уһаайба эбэтэрин саҥа дьиэ-уот туттан баран бу үчүгэй докумуоннаспакка да сылдьан холобура ити хоромньуга түбэспит дьон Оннук түгэн хайдах буолалларый? Аха, ото эти хим биир билиҥҥи участоктарбыт, дьиэлэрбит, уоттарбыт ото первичный диэн ото докумуоннаах буолаллар бу. Холобура ким эрэ атыыласпыт буоллаҕына бу атыылаһыы дуогабара баар буолар, арендаҕа ылбыт буоллаҕына договор аренды баар буолар, төһө да холобура сүппүт буоллаҕына олохтоох былаас органнарыгар ол дуогабардар бааллар. Онон итиннэ. Уонна Росреестрга туох баар баайбыт туолбут барыта сурулла сылдьар. Ол иһин оннук холобура ити докумуоннар бэйэҕэ тилиигитигэр суох буоллахтарына Росреестртан, олохтоох бэйэни салайыныы органнарыттан эһиги эмиэ ону сөптөөхтүк ылыаххытын сөп. Онтон холобура бу хаҥа дьиэҕэ уокка туттаан разрешение на строительство бэһээт ылыллар, холоровод ылыллар. Ол иһин итиннэ хин биир первичный докумуоннар хайаан да баар буолаллар. Аһаҕас халлааны кардыар бу манна хири туттабын диэни туттабын диэн ким да билиҥҥи үйэҕэ туттубат. Онон итиннэ дьэ дьаһаныахха сөп. Тихаҥҥа махтанабыт иһитиннэрииҥ иһин билигин кылгас угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит, тэтэн баран эҕириэх иннинэ, көрөн баран чыпчылыйых иннинэ хайыы үйэҕэ биир час будустан аһаҕа уста, онтон күндү көрөөччүлэрбит биир час устата биһигинниин бииргэ буоллун, дьэ, биир час устата биһиги араас интэриэһинэй ыалдьыттар, интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Бу чааска биһиэхэ халаан, сааскы халаан хайдах туруктаах, ханна тиийэн турарын туһунан эмиэ биһиги быһа холбонуулаахпыт, ону эмиэ хайаатар даҕаны болҕойоруҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна Сыдьаайа үҥкүү бөлөҕө кэлэн бүгүн биһиги эпиирбитин киэргэтиэхтэрэ. Онтон бу сааскы халаантан эмсэҕэлээбит биир дойдулаахтарбытыгар Дьокуускай куорат олохтоохторо көмө-тирэх буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, эһиги Курашов аатынан сүрбэ түөрт профсоюзтар дьиэлэригэр итиэннэ Арктикатааҕы агротехнологическай университекка тиийэҥҥит бэйэҕит кылааккытын, көмөҕүтүн биэриэххитин сөп диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Этэр буоллахха, уонна мин докумуоннарым киин үлэһиттэрэ үлэһитэ кэлэн биһиэхэ оҕолоох ыалга саҥа дьаһаллар тустарынан кэпсиэҕэ, оҕо пособиета хаһан хайдах үрдүөхтээҕин, эҥин туһунан барытын кэпсиэҕэ диэн эрэнэбит. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит күн-дьыл туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сирин күн дьолу кэтэн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырда 6 чааска киин улуустарга 5-8 күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарга сырда алтаҕа 5-10 күнүһүн 17 сүүрбэ градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 2 күнүһүн 7-8 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сырда 6 чааска 2 4 күнүһүн 17 18 градус сылаас буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытынан сырдалтаҕа сэттэ, күнүһүн 17 18 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сырдалтаҕа 1 5 градус күнүһүн 15-16 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сырдалта чааска 0 12 градус сылаас, күнүһүн 3 16 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 4 7 күнүһүн 10-14 градус буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга Садалта чааска 4 градус тымныы, 6 градус сылаас, күнүһүн 2 градус, 17 градус сылаас буолуоҕа. Дьоллоох дьоҕусу куораппытыгар Садалта чааска 5 градус сылаас, салгын баттаһара 748 миллиметргэ тэннэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн өкүндэҕэ 2-7 мүнүүтэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 18, 20 градус буолуо диэн күн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Күндү көрөөччүлэрбит бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаммытын умнумуохха, үтүө сыһыаннаах уонна үтүөҕэ эрэллээх саҥа үүммүт үтүө күммүтүн, Ньукуолун күммүтүн көрсүөххэ билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиир. Сотору Өлүөнэ эбэҕэ суудуналар сырыылара саҕаланыаҕа. Дьокуускай, Аллараа Бэстээх, Хачыкаат, Мохсоҕоллоох, Кангалаас, Суотту хайысхатынан паром быһа холоон ыам ыйын хүрбэбэһис сүрбэһэттис күннэригэр сылдьыаҕа. Маныаха эбэ муустан хайдах ыраастанарыттан болдьох хамсаан биэриэн сөп Дьокуускайтан нөҥүө кытылга 11 паром айанныа диэн иһитиннэрэллэр. Кангалаастан Суоттуга 2, Хачыкааттан Мохсоҕоллооххо 4 суудуна тимир көлөнү туоратыаҕа. Төлөбүрү уонна айаны аттарыыны паром Якутии сыһыарыыга билсиэххэ сөп. Республика үрдүнэн орто үөрэх кыһаларыгар демонстрационнай экзаменнар ыытыллыахтара. Манна барыта төрдүнчэ колледж кыттыаҕа. Ол курдук выпускниктар үөрэх кэмигэр ылбыт билиилэрин, сатабылларын көрдөрүөхтэрэ, онон аан үлэ биэрээччилэр ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэрэн 105 тахса аныгы оборудованиелаах кииннэри бэлэмнээтилэр. Экзамен тутуутун түмүгүн тыһыынчаттан тахса эксперт сыаналыа, быйыл тустаах экзамени үс тыһыынчаттан тахса выпускник туттарыа. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Россия үтүөлээх артыыһа Александр Самсонов «Идэҕэ суол» диэн кинигэтин сүрэхтээтилэр. Манна ахтыылар, хаартыскалар уонна тус архыыптан ыстатыйалар киирдилэр. Ааптар тус олоҕун уонна карьератын туһунан сырдатан, ураты болҕомтону уһук хоту улуустарга уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттарга уурбут. Сантабын Александр Самсонов театрга, телевидениеҕа уонна радиоҕа Хүрбэттэн тахса кэнсиэр программатын режиссера уонна толорооччута буолар. Атын кинигэлэртэн били уратыта диэн холобура били ааҕан көрдөххүнэ туох эбит кини олоҕо били дьоллоох киһи олоҕо путь в профессию диэн де Кини буллаҕына бу төрүөҕүттэн хайа бурдук бу төрүттэртэн хаҕалаан бүгүн күҥҥэ диэри олоҕо барыта дьоллоох киһи олоҕо көстөр. Дьоҥҥо махтала, дьоҥҥо үчүгэй көрүүтэ, туох баар табыллыыта барыта сүрдээх үчүгэй арыллан көстөр. Килиэп барыга аһылык, олорон диетологтар килиэби эти, балыгы уонна үүтү кытта сиэ суохтааххын диэн сүбэлииллэр. Бу киһи иһин-үөһүн үлүннэриэн, ыарытынарын сөп диэн этэллэр, маны тэҥэ исписэлиистэр килиэптэн аккаастаммакка эрэ ырыахха эмиэ сөп диэн бэлиэтииллэр. Ол курдук, араас битэмииннээх уонна клетчаткалаах, туорахтаах килиэби сиэн, ыйаһаны түһэриэххэ сөп. Ирбэт тоҥ баараҕай кыыллара маннык ааттаах быыстапканы Москваҕа ВДНХ 31 павильонугар арыйдылар. Ол курдук Саха сирин палеонтологическай булумньуларыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ сэлии оҕотун Юканы, итиэннэ Борис уонна Спарта хахай оҕолорун дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Кинилэр анал 20 градус тымныылаах криокамера иһигэр угуллан тураллар, маны тэҥэ быыстапкаҕа сэлии уҥуохтарын, былыргы малы-салы сэби-сэбиргэли көрдөрдүлэр. Очень интересное, уникальное явление, и то, что мы можем находить вот такие вот находки, вполне себе удивительно. Честно говоря, не особо знаком, встречал в музеях периодически, но вот такую вот э, хорошо сохранившуюся находку вижу впервые. Мы рады всем, мы приглашаем на выставку «Сенсацию» в наш павильон геологии абсолютно всех людей. Выставка сейчас предполагается до 8 июля, но мы все очень надеемся, что мамонт у нас будет гостить до ноября этого года. Мы очень надеемся на продление этой выставки. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Күндү бүгүҥҥү күҥҥүтүн эһиэхэ торумнуургутугар, былааннаргытыгар сулустарбыт тугу билгилииллэри көмөлөһүөхтэрэ. Көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой, көҥүллэммэти бобуллары сөһө-сөһө оҥоро сатаан туох даҕаны үчүгэйи ылыаҥ суоҕа. Бэйэҥ кыаххын билинэн сылдьарыҥ ордук. Оҕус, үлэ дьол, үлэһит киһини үлэ эккирэтэ сылдьар. Күн аайы солото суох сылдьар курдуккун да олорон да ылар бириэмэ көстүбэт. Сорох ардыгар сүрэҕэлдьээн ылар санаа киирдэр да хайыаҥый, мунньуллубуту бүтэрэ охсорго тиэтэй. Игирэлэр, бэйэҥ да билбэккинэн күүс-сэниэ киирэ турар. Күнүҥ олус таһаарыылаах буолар чинчилээх. Биллэн турар, бэйэҕин хонтуруоллана сылдьарыҥ ирдэнэр. Араак, бүгүн эн тохтообокко үлэлиир массыына курдук хара баһаам сэниэлээххин. Түргэнник хамсанан, толкуйдаан, элбэх соруктары ситиһиэҥ, кытаат, кытарчы көр. Хахай, бүгүн тугу эрэ айыаххын тутуоххун, үлэҕэр саҥа сүүрээн киллэриэххин баҕараҕын. Ол эрээри сорохтор ону сөбүлүө суохтарын сөп. Онно эн аахайыма. Кыыс, күннээҕи соруктаргын былаанныыр, торумнуур буолларгын, соһуччу көстүөн сөптөөх түгэннэри, уларыйыылары эмиэ учуоттаа. Бүгүҥҥү күн ураты, атын күннэргэ майгыннаабат. Ыйааһын, тулалыыр дьоҥҥор ытыктабыллаахтык сыһыаннас, тугу истиэхтэрин баҕаралларын эрэ эт, ордук хос тугу да саҥарыма, аһаҕас кэпсэтиигэ бүгүҥҥү күн барсыбат. Скорпион, бүгүн сүрэҕиҥ тугу сөбүлүүрүнэн дьарыктан, өйүҥ-санааҥ, дууһаҥ кимиэхэ тардыһарынан, ханна талаһарынан сырыт, бүгүҥҥү күҥҥүн бэйэҕэр анаа. Охчут, баҕа санааҥ өйгүттэн тахсыбат, хайдах ситиһэри, олоххо киллэрэри торумнаан, төбөҕүн бүгүн күнү быһа сынньыаҥ. Хата, таарыччы элбэх туһалааҕы оҥоруоҥ. Чубуку, эн суолгар хаһан да көстүбэтэх быһыы-майгы түгэн үөскүөн сөп. Ону быһаара сатаан бириэмэҕин халтайга ыытыма. Ол оннугар туохтан да толлубакка инниҥ диэки хардылаан иһэриҥ ирдэнэр. Күрүлгэн, ханнык да түгэҥҥэ тиэтэйэр наадата суоҕун өйдүөх тустааххын. Ыксаан, ыгылыйан туох да түөнү аҕалыаҥ суоҕа. Өрө тыын уонна салгыы баран ис. Балыктар, баҕа санааҕын, соруктаргын олоххо киллэрэргэ саамай тоҕоостоох түгэн көстүбүтүн өйдүөх тустааххын. Бу түгэни мүччү туппакка туһан диэн сулустар сүбэлииллэр. Өркөн өйдөөхтөрү быһаарар Умники и умницы диэн биэриини бары даҕаны көрөн сэҥээрэн билэр буолуохтааххыт. Маныаха Сахабыт сирин оскуолатын үөрэнээччилэрэ кытта барарга сүүмэрдиир түһүмэҕи аастылар. Биһиги бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр маны көрүөхпүт. Ол курдук саха телевидениетыгар Умниктар уонна умницалар диэн гуманитарнай олимпиада тиһэх съемката буолла. Финалга кыайбыт кыттааччы олимпиада бүтүн Арассыыйатааҕы этабыгар кыттыаҕа уһуллуу бэс ыйын маҥнайгы оҕо көмүскэлин күнүгэр көстүөҕэ. Кыттааччылар бэйэлэрин билиилэрин араас түһүмэхтэргэ тургутан көрдүлэр. История, литература, аан дойду художественной культурата күрэхтэһии сүрүн тэрийээччитэ билим дьоҕус академията буолар. Онон оҕолорбутун бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр саха телевидениетыгар көрүөхпүт. Салгыы оҕолорбут ситиһиилэрин уонна үлэлэрин туһунан этэр буоллахха, Пионер күнүн көрсө «Мы в движении» диэн бэстибээл буолан ааста. Ол курдук ыам ыйын 19 күнүгэр Фатия Иннокентьевна Авдеева уонна Саха Саха пионерията 100 сылларыгар анаммыт бэстибээлгэ 215 көхтөөх оҕолорбут бэстибээлгэ кыттыыны ыллылар. Алта ыйдаах томороон тымныылаах кырыа кыһын бүтэн оҕолорбут самаан сайыны көрсө айылҕалыын алтыһан сүүрэн-көтөн мэниктээн бөх хомуйан тыыннарын бэркэ таһаардылар диэн биһиэхэ сонуннарын үллэстэллэр. Госсулууспа үлэһиттэрин икки ардыларыгар күрэхтэһии буолан ааста. Эстафета ол курдук Дохсун спорт комплексыгар Ил Түмэн, АГИП, транспорт министиэристибэтэ, спорт, экономика, экология министиэристибэлэрэ күрэс былдьастылар. Ол курдук күрэх түмүгүнэн экология министиэристибэтэ бастакы миэстэ, иккис миэстэ экономика министиэристибэтэ уонна үһүс миэстэ спорт министиэристибэтэ буоллулар. Онон дьэ бу курдук биһиги манан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, суруктаргытын, илдьиттэргитин күүтэбит. Сөп салгыы биһиги WhatsApp сонуннарбытын салгыы ытан иһиэххин күн доҕоттор. Ити курдук истинник саныыр, дириҥник убаастыыр дьоммутун Татьяна Петровна, Иван Иванович Ааннары устудьуон көхтөөх кэмнэригэр бииргэ үөрэнэн строй тэрээккэ бииргэ үлэлээн сүрэхтэринэн сөбүлэһэн олох суолун түстээбиттэрэ биэһин сыллаах үбүлүөйүнэн кыһыл көмүс сыбаайбаларынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Оҕолоргутун улаатыннаран сиэннэргитин бүөбэйдээн хос сиэннэргитин көрө-истэ сылдьаргытыгар дириҥник сүгүрүйэбит. Талан ылбыт идэҕинэн Татьяна Петровна 40-тан тахса сыл оҕолору үөрэтэн уһуйан кинилэр дириҥ тапталларынан куустаран Иван Иванович сүүрбэттэн тахса сыл дьон итэҕэлин ылан баһылыгынан төрөөбүт дэриэбинэҥ сайдыытыгар дьоһун үлэни ыыппыккынан киэн туттабыт, сүгүрүйэбит. Билигин да нэһилиэк общественнай олоҕор активнайдык кытта сылдьаргынан киэн туттабыт. Баараҕай уопуккунан эдэр көлүөнэҕэ кэнчээри ыччаккытыгар сүбэ-ама, бөҕө тирэх буолан сылдьыҥ диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит Дүллүкүттэн, Кырыкыйтан, Үөһээ Бүлүүттэн, Дьокуускайтан, Намтан, Майаттан, Чурапчыттан, Дириҥтэн бииргэ төрөөбүттэргит кинилэр оҕолоро диэбиттэр. Алгыстаах тылларынан кынаттанан, эйэҕэс тылларгытын, үтүө тылларгытын биһиэхэ бу курдук ыыта олорооруҥ, биһи үөрэ-көтө көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ тиэрдэн ааҕан биэриэхпит. Бүгүн Ньукуолун күҥҥэ дьон-сэргэ сырылаччы алаадьылаан, айылҕаҕа тахсан салама ыйаан, үтүөнү түстээн, бу үүнэр самаан сайыммыт өлгөм үүнүүнү, быйаҥы, байылыат үтүө итии сылаас күннэри бэлэхтииригэр махтанан уонна үтүөнү түстээн көрсөллөр. Бу сайын, онтон сайыммыт, конечно, уу хаарбаҕа кэлэн алдьархайы эмиэ оҥордо. Ол гынан баран биһи эрэлбит улахан. Сайыммыт сылаас, өҥ-быйаҥ, ардахтаах, өлгөм астаах сайын кэллин диэн эрэнэбит. Онон оннук да буолуо дии саныыбын. Үчүгэй баайы сайын буоллун, элбэх отон үүннүн, элбэх от үүннүн, уйгу быйан буоллун. Барыгытыгар дьолу, соргуну. Сахам сирин олохтоохторугар бу кэлбит бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Сүүрбэккис ыам ыйын биһиги куоракка бииргэ төрөөбүттэр оҕолорбутунаан, дьиэ кэргэттэрбитинэн мустан хайаан даҕаны сыл аайы ылабыт. Ол курдук быйыл эмиэ былааҥҥа баар. Эр дьоннорбут кустууллар, ол кинилэр Ньукуолуҥҥа анаан бултаабыт астарын дьэ биһи бу күн тото хана сиэхпит. Ыам ыйын сүүрбэккис күнүн оттон мин дьоммун кытта, дьоммун сэргэбин кытта, олору кыттаттан бу кус астаан, алаадьы астаан, оттон бары үөрүүлээхтик бырааһынньыктыыбыт. Бары оннук эмиэ дьоммутун кытта бырааһынньыктаан. Сайыны бары күүтэллэр. Мин эмиэ күүтэбин. Сайын оттон биһиэхэ саамай үчүгэй кэммит. Онон бу сайын барыбытыгар элбэх үөрүүлээх, үчүгэй сайын буолуон баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит Ньукуолун сайыны көрсөр күн, саха дьоно барахсаттар өбүгэ саҕаттан бу ытык күҥҥэ урутатык сыһыаннаһабыт, айылҕабытыгар үрдүккү айыыларга, иччилэргэ сүгүрүйэр билибит биһиги алгыстаах алаадьынан айах тутуу уонна алгыс тылбыт буолар. Онуоха бу күҥҥэ туох сүбэлэр-амалар баалларый? Көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Ыам ыйыгар ытык эбэлэрбит муустара баран, кыһыҥҥы суорҕаннарыттан босхолонон, дьэҥкир уулара күлүм күҥҥэ күлүмүрдүү оонньууллар. Ньукуолун сайыны көрсөр сүрдээх суолталаах күн. Бу кэмҥэ саха дьоно айылҕаҕа ордук чугаһыыр курдукпут уонна сиэр-туом быһыытынан күөх чээли сири алгыстаах алаадьынан айах тутан күндүлүүр үтүө үгэстээхпит. Онуоха үгүс дьоҥҥо кэккэ ыйытыылар үөскүүр буолуохтаахтар. Хайдах сөпкө алгыыбытый? Сири хайдах аһатар табыгастааҕый? Бу ыйытыыларга хоруй ылаары биһиги Арчы дьиэтигэр тиийэн, ытыктанар алгысчыт, киһи ис туругун чөллөнүүтүгэр, этин-сиинин чэбдигирдэригэр, дьылҕатын салайынарыгар тирэх үөрэх сүрүннээччилэртэн биирдэстэрэ Матрена Николаевна Филиппова Сыдьаайаны кытта көрүстүбүт. Уопсайынан алгыска хайаан даҕаны дьэ уустаан-ураннаан ньиргиччи-ньаргыччы саҥарыахтааххын диэн буолбатах. Алгыска ирдэнэрэ диэн, холобура бу ким баҕарар оҥоруохтаах буолан дьиэтигэр-уотугар буолбат да, син биир тэлгэһэтигэр, дьиэтигэр-уотугар туох эрэ иһин биир арааһынай бэлиэ кэмнэр буолаллар. Ол онно, онон буолан өссө төгүл этэбин, бу сиэри-туому оҥорорго бастатан туран, бу киһи махтаныахтаах. Ону кини хайаан да саҥаран буолбакка, ис-иһиттэн иэйэн, астынан, дуоһуйан, бу этэригэр, бу оҥороругар чахчы бэйэтэ итэҕэйэн, арыллан, бу дьэ үчүгэйдик холкутук саныан да эрэ сөп. Аны салама ыйааһына диэн. Салама ыйааһынын хайаан даҕаны дьэ бу ыам ыйыгар оҥоһуллар. Бу эмиэ этэргэ дылы сирдээҕи олох олоҕу борустуойдук эттэххэ, бу сирдээҕинэн эттэххэ, сирдээҕи олоҕу үрдүк айыылардыын ситимниир күүс диэн буолар бу. Дьэ ол салама ыйааһыныгар дьон сэргэ мустан, дьахталлар үксүгэр кытталлар, эр дьонноруттан баар буолан буоллар буолан улаханнык кыттыспаттар, көрөөччүнэн сылдьаллар. Дьэ уонна наһаа үчүгэй лаллархан бэйэлээх хатыҥнары буланнар бу аан алахчын дьэ түспүт кэлбит кэмэ буолла дьэ бу ыам ыйа. Ол иһин дьэ бу аан алахчын наһаа үчүгэй кэрэ бэйэлээх хатыҥҥа дьиэлэнэр диэн бу өйдөбүлүнэн аан алахчыҥҥа эмиэ сүгүрүйэн бу дьэ салама ыйаллар. Ол салама ыйааһыннарын сиэрэ-туома эмиэ бу үрдээх дьиҥэр ис дьиҥэр киирдэххиттэн эмиэ арааһынай сиэрдээх-туомнаах бу быата бу ыллыыр ыйыр лиэнтэлэрэ хара, аһара кыһыл, өҥ эмиэ ыйаммат, барыта айылҕа өҥүнэн ыйанар, ыйылыннары тартыллыбат, туомтуу манна баайыллар, илиҥ өттө үөһээ хатыҥ лабаата ириилиллэр, аллара өттө сиргэ намылыйар. Биһиги айылҕа оҕотобут диэн эмиэ мээнэҕэ этиллибэт. Саха барахсан айылҕатынан олорор, айылҕаҕа сүгүрүйэр, айылҕаны кытта биир ситимнээх, тиһиликтээх. Бу ыам ыйа холобура иэйиэхсит ыйа буолла дии. Бу иэйиэхсит бу дьону-сэргэни айылҕалыын ситимниир бу айыы буолар. Биһиги айылҕа эйгэтин курдук оҥоһуулаахпыт чобурустуойдук дөбөннүк этэн аһардаха биһи тымырбыт, биһи хааммыт, биһи сүрэхпит, бу уот эйгэтэ, уҥуохпут мас эйгэтэ диэбит курдук буор куппут буор эйгэтэ. Ити курдук ол иһин дьэ биһини кытта ситимниир дьэ бу иэйэхсин быйаҥы тардар, оттон бука бары киһи барыта билэрин курдук түөрт өттүбүтүттэн төгүрүччү сылдьан харыстыыр, арчылыыр, араҥаччылыыр күүс буолла дии. Онон була бу иэйэхсит ыйа, ыам ыйа ыраастаныы ыйа диэн буолар. Бу манна киһи бастатан туран айылҕа бэйэтэ ыраастанар. Бэйэтэ тыалыран, кууһуран, тэбэнэн, сахсыран ол быыгар дьэ бу уутунан, хаарынан, суунан, тараанан дьэ бу айылҕа бэйэтэ ыраастанар. Онно онтон уонна киһи бэйэтэ дьэ бу саас кэлбититтэн сүргэтэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, иэйэн-куойан эмиэ ис туруга бүтүннүү чөл буолар. эмиэ ыраастанар. Сиэри ситэрэн, туому толорон, алгыһы түһэрэн, чээлэй күөххэ эрэллээхтик үктэниэххэ, ааспыт кэмҥэ махтанан, билиҥҥи кэмҥэ сүгүрүйэн, кэлэр кэмҥэ эрэнэн, чөл, чэгиэн буолуохха, саха буолан сандаарыахха. Айылҕабытын кытта ситимнэһэн үтүөнү эрэ түстүөххэ уонна сайыммытыгар этэҥҥэ үктэниэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин ыалга дьиэ кэргэттэргэ, оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ туох эбии саҥа өҥөлөр, көмөлөр баалларый? Бу туһунан мин докумуоннарым киин исписэлииһэ Сардана Рязанская бүгүн хасырда биһиэхэ ыалдьыттыр. Сардана үтүө хасырдан. Күнүнэн. Дьэ саҥа уларыйыылар киирдилэр диэтибит оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ. 2024 сыллаахха тохсунньу бастакы күнүттэн Хаха иһэригэр саҥа өҥө киирдэ. Бу өҥө хүрбэ биэс саастарыгар дылы бастакыларын ыал буолбут эдэр дьоннорго биирдэ төлөнөр биэһон тыһыынча солкуобай буолар. Бу өҥөнү буллаҕына кэргэниилэртэн биирдэстэрэ Е Якутия порталынан заявление ыытыхтарын сөп. Ол заявлениеларын электронно ыытыхтарын сөп да? Электронно эрэ бэриллэр. Е Якутия Саха сирин региональнай порталыгар кэргэнилэртэн биирдэстэрэ бэйэтин тус кабинетыттан туттарыан сөп. Онтон чопчу бу өҥөнү туһанарга ыларга ханнык докумуоннар наадалары усунан туох хайдах ирдэбил көрүллэрий? Бу ирдэбилигэр буллаҕына Российская Федерация гражданствота наада. Саха сирин иһигэр прописка, сүрбэ биэс саастарыгар дылы бастакыларын кэргэннии буолаллара ирдэнэр. Туох да докумуон сыһырыыта наадата суох, заявлениеларын заявление эрэ туттараллар. Онотон Саха сирин чуолаан Саха сирин эрэ диэн. Ити Саха сирин ыаллары өссө туох эбии хапытаалын туох эбии өҥөнү өссө оҥотторуохтарын сөбүй? Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бу семья республиканскай хапытаалы үсүс тыһынчаҕа дылы үрдэтиигэ көҕүлээбитэ. Былырыын 2023 сыллаахха 151 тыһынча 609 солкуобай эбит буоллаҕына, билигин оробуна 300 тыһынча буолан турар. Бу хапытаалы буоллаҕына тохсунньу ыйын бастакы күнүттэн үһүс уонна кэнники оҕо төрөөтөҕүнэ уже үрдүтүллүбүт хапытаалы ылыахтара. Өссө эбии сокуон бырайыагынан бу хапытаалы дьиэ тутарга аналлаах сири атыылаһарга тутуохха сөп. Маны өссө бу өҥөнү туристическай бу айаҥҥа эбии туттуохтарын сөп дуу диэн. Бу туристическай путевкаҕа анаммат. Бу эбии буллаҕына үрбэкки сыллаахха үйэ оҕолоро диэн хапытаал киирбитэ дии. Нуччалыы дети столетия диэн. Ол ону ыытыахха сөп. Бу хапытаал эмиэ үрбэ түөрт сыллаахха үрдээн турар. 110 тыһыынча солкуобай буолан турар. Хүрбэкки сыл тохсунньу ыйын бастакы күнүттэн сүрбэ сэттис сыл ахсынньы ыйын 31 чыһылатыгар дылы төрөөбүт оҕолорго ананыаҕа. Хапытаалы оҕо үөрэҕигэр биирдэ төлөнөр 30 тыһыынчаҕа уонна бу ыал Россия иһинэн күүлэйдииригэр сынньанарыгар ийэ уонна оҕо санаторно-курортнай тэрилтэҕэ сылдьан кэллэхтэринэ компенсацияҕа ол аата туттубут хаччыларын төнүннэриигэ туттуохха сөп. Сайабылыанньаны эрдэттэн суруйуохтарын наада буоллаҕа дии. Заявлениеларын буллаҕына дети столетияҕа оҕо төрөөтөҕүнэ төрөөбүтүн туоһулуур свидетельство ылбытын кэнниттэн заявление наадата суох. Бу манна булла туттаары эрэ гыннахтарына саҥа үйэ бу үйэ оҕолоро хапытаал буллаҕына автоматически ол аата проактивно төрөөбүтүн кэнниттэн уже ананар. Онтон саҥа уларыы бөҕөтө киирбит эбит. Олохтоохторго элбэх ыйытык үөскээбитэ буолуо. Хантан бу дьэ МФЦ үлэһититтэн сиһилии толору маннык консультация диэбит курдук ханна ылыахха сөбүй ол туһунан? Сиһилии консультация хаста ньыманан ылыахха сөп. Ол аата биһиги МФЦ нүөмэринэн аҕыс аҕыс сүүс сүүс хүрбэкки уон алта номерынан биһи порталбытыгар чат нөҥүө порталбыт аадырыһа мфц саха.ру уонна буоллаҕына Татьяна диэн виртуальнай помощниктаахпыт көмөлөһөччү түннэри күнүстэри балыскаһыня да күҥҥэ эмиэ көмө консультация оҥорор онно интернет ситимигэр ВКонтакте Одноклассники эмиэ консультациялыахха сөп. Онтон күн бүгүн холобура ити саҥа өйөбүллэри, саҥа өҥөнү туһанар ыччат дьиэ кэргэн төһө элбэхтэрий, айбылыанньа төһө киирэрий уонна ордук онлайн ыыталлар дуо эбэтэр бэйэлэрэ кэлэннэр биэрэллэр дуо хайаапканы? Билигин буллаҕына элбэх, оннук вопрос туох туттаары ыйын гыннахтарына элбэх вопрос киирэр. Заявлениеларын кимиэхэ ордук удобнайынан диэххэ сөп. Эдэр холобур өттүтэ буллаҕына eyakutia.ru порталынан биэрэллэр электронно. Онно ханна даҕаны документ туттар, ну, оригинал ханна да эбии аҕалан биэрэр, офиска кэлэр наадата суох. Онтон билэр өттүлэрэ буллаҕына МФЦ-нан иһин биэрэллэр кумаахынан. Сөп. Уонна ордук чуолаан ханнык докумуоннарга маннык ыйытыктар кэлэллэрий хос-хос холобура мунаарыы түгэннэрэ? Холобур буллаҕына билигин бу эппит өҥөлөрбүтүгэр эбии хайысха киирдэҕэ дии. Холобур, массыына игин ылалларыгар ордук боппуруос киирэр. Билигин бу семьяҕа буллаҕына дьиэ туттарга аналлаах сир өссө эбии атыылаһарга хайысха киирдэ. Газификация баар, өссө эбии туох оҕо счетугар кредитная организацияҕа бу дети столетия харчытын гуохха сөп. Сөбүн оҕо пособиетын туһунан баарын таарыйан ылбыппыт. Оҕо пособиетын өссө сиһилии кэпсээн биэриэххэ дьон. Аха, оҕо пособиета диэн билигин оттон хаамай тарханан турара ежемесячное хас ый аайы единое пособие бу Россия үрдүтүнэн барытынан бэриллэр пособие бу сылга эмиэ үрдээбитэ. Бу ыал доходуттан көрөннөр биохан бырыһыан, 75% эбэтэр 100% ананыан сөп. Бу манна эмиэ көрүөххэ наада доходтарыттан. Сиһилии докумуонунан билсиэхтэрин баҕарар буллахтарына бу эппит номербытыгар эрийэн билсиэхтэрин сөп. Бүгүннэн хаамай кыра дохуот хас буолуохтааҕый? Хапсарга. Холобур буллаҕына биохан бырыһыан анаатахтарына, ол аата 11 аҥаар тыһыынча курдук буолар. Аха, 75 диэн ол аата 17 аҥаар тыһыынча, хаамай толору 100% анаатахтарына хүрбэ 3 тыһыынча буолар. Сөп уонна онон көрөөччүлэр бу Ийэ Якутиянан эбэтэр эһиэхэ МФЦ кэлэн ыйыталаһыахтарын, туоһулаһыахтарын, көмө ылыахтарын сөп диэтибит. Аха, Сардаана эйиэхэ махтанабыт. Бүгүн хасарда биһиэхэ кэлэҥҥин кэпсээбиккэр, аха, уонна оттон бүгүн күҥҥэ таһаарлаах күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, самаан сайын салаллан кэлбитинэн бука барыгытын итигиссинники эҕэрдэлиибит. Хайаатар даҕаны бары кус минэ, алаадьы, саламаат, дагда буһарына олоро буолуохтааххыт, дьиэ иһитэ, дьиэ дьиэ иһэ барыта алаадьы ыһытынан сырдьыгынаабыт буолуохтаах. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сырдьыгынан эрэ сыдьаайыһыдьыаххайыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Өссө даҕаны биһигинниин бииргэ буолун, арахсымаҥ. Үтүө астарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үөһээ Бүлүү улууһугар Намҥа халаан уутуттан эмсэҕэлээбиттэргэ анаан көмөнү хомуйаллар. Тустаах хамсааһын ыам ыйын хүрбэ күнүттэн саҕаланна. Анал пууннары үс сиргэ арыйдылар. Манна биирдиилээн дьон, араас тэрилтэлэр уонна урбаанньыттар буортуйбат бородуукталары, отуттан тахса куул бурдугу, таҥас-сап, эмп уонна да атын маллары аҕалан туттараллар. Көмөнү илдьэр массыына бу нэдиэлэ чэппиэригэр Нам улууһугар айанныа. Элбэх тэрилтэ харчыннан көмөнү ыытаары хомуйан саҕалаата. Онно анаан улууска анал счет арыйбыттара. Холобур, айылҕа харыстабылын инспекциятын үлэһиттэрэ биир күннээҕи хамнастарын ыыталлар. Ону таһынан ас-үөл бэлэмнээн иттилэр. Өстөөҕөр да баҕарбат алдьархай этэ. Маннык да биһи бары ким да туора туруо суохтаах, бары бииргэ буоллахпытына көмөлөстөхпүтүнэ эрэ итинник улахан содултан тахсар кыахтаахпыт. Бастакы нүмердээх оскуола Хатырык нэһилиэгин оскуолатыгар көмө оҥорорго былаанныыллар, эрдэттэн кинилэр кытта үлэлэһэллэр. Маны кытта эһэргэ социальнай харалта управлениета онно ууга барбыт социальнай харалта үлэһитигэр эмиэ былаанныыллар. Онтон биһиги холобур итинник көмөнү хааччахтаабаппыт. Оттон сүнньүнэн Нам улууһун дьону эһэргэтигэр Үөһээ Бүлүү улууһуттан көмө, гуманитарнай көмө барыахтаах. Биир кэлим экзамени болдьох иннинэ туттарааччылар үөрэххэ туттарсыы хампаанньата түмүктэниэр диэри предметтэрин хат туттарыахтарын сөп. Маныаха саҥа бэрээдэк быйылгы выпускниктарга эрэ сыһыаннаах. Санатабын биир кэлим экзамен болдьох иннинээҕи түһүмэҕэ кулун тутар хүрбэккис күнүттэн муус устар хүрбэккиһигэр диэри буолбута. Төрөөбүт төрүт тылы харыстыырга аныгы технология көдьүүстээҕэ сотору чуо биллиэҕэ. Национальнай библиотека Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун үлэһиттэрин кытта Ийэ тылы харыстаа диэн сонун барылы олоххо киллэрэн эрэр. Онно оҥоһуу өйү туһананнар уонна волонтер устудьуоннар дьон куолаһын саҥатын хомуйан биир тиһиликкэ киллэрэллэр. Олунньуттан саҕалаан уон тыһыынчаттан тахса сахалыы саҥаны муспуттарыттан 9 тыһыынчаны бэрэбиэркэлээтилэр. Итинтэн оҥоһуу өй бастаан бэйэтэ үөрэнэр уонна салгыы сахалыы саҥарар, кэпсэтэр, тылбаастыыр видеону көрдөрөр буолар. Цифра эйгэтэ байар, сахалыы тылынан оччоҕуна кини биһитини үөрэтэн саҕалыан сөп. Аны буллаҕына холобура ыарырхатар, ааҕарбытыгар, суруйарбытыгар ыарырхатар буоллахпытына эмиэ кини биһитини үөрэтиэн сөп, тоҕо диэтэр кини текстар кытта суруйар буолар. Нууччалыы видеоны сахалыыга бөрүөтүөхпүтүн баҕардахпытына онно эмиэ туһанар буолабыт. Уопсайынан туох баар Аан дойду киһитэ саха тылын интириэһиргиир, саха тылын истиэн, көрүөн, билиэн, үөрэтиэн, суруйуон баҕарар буоллаҕына, бу биһиги билигин мунньа сылдьар проекпытын туһаныан сөп. Дойду үрдүнэн полярник күнэ бэлиэтэннэ. Русская Арктика бүтүн Россиятааҕы уопсастыба Саха сиринээҕи салаатыгар Арктика улуустарын туруу үлэһит дьонун наҕараадалаатылар. Кинилэргэ биллэр судаарыстыбаннай уонна политическай деятель Владимир Членов аатынан бириэмийэни туттардылар. Үлэни өрө туппут хоту сир олохтоохторун ортотугар табаһыттар, суол үлэһиттэрэ, уопсастыбанньыктар тыа хаһаайыстыбатыгар түбүгүрээччилэр бааллар. Санатахха Владимир Михайлович Членов Арктика сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ, кини аатынан бириэмийэ былырыын олохтоммута. Сыл буолла табаннан дьарыктаммытым. Именно эһээм бэйэтэ табаһыт этэ Лена Пополон Константинович эһээм дьыалатын хайыннараарыбын, эдэр ыччаты тардаарыбын маннык хамнана сылдьабын. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Бу күннэргэ Сахабыт сиригэр Сахабыт сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев кэриэһигэр устудьуоннарга көҥүл тустууга Арассыыйа устудьуоннарын чемпионата аан бастакытын ыытылынна. Манна Дагестан, Осетия, Красноярскай, Бурятия, Тыва курдук тустуу сайдыбыт дойдуларыттан 32 регионнарын бөҕөстөрө кэлэн күөн көрүстүлэр. Билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ыам ыйын 17-19 күннэригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев кэриэһигэр көҥүл тустууга Россия студеннарын чемпионата Дьокуускайга аан бастаан тэрилиннэ. Хапсыһыылар көбүөрдэрэ Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар тэлгэннилэр. Дагестан, Осетия, Красноярскай, Бурятия, Тыыба курдук тустуу айдыбыт 32 регионнарын бөҕөстөрө күөн көрүстүлэр. Аан дойду студеннарын чемпионатыгар сүүмэрдиир суолталаах 200 күн устата ыытыллыбыт сытыы, тыастаах барахсыылардаах киирсиилэргэ күүстээхтэр, үчүгэй бэлэмнээхтэр кыайыылары ситистилэр. Кыайыы үөрүүтэ, хотторуу хомолтото хаһан да буоларын курдук бүтэһик да күннэлэргэ тэтимнээх тустуулар, кытаанах ыгааһыннар баһаарыылара, күүс-кыах өрөгөйдөөһүнэ, бэртэр самнарсыылара барыта баар буоллулар. Саха сирин үрдүк үөрэхтэрин кыһаларыттан кыһыл көмүс мэтээллэри 70 киилэҕэ Чурапчыттан Олег Фомин, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университеттан 74 киилэҕэ Станислав Свинобоев, Хотугу Осетия Владикавказ университетыгар үөрэнэр Үөһээ Бүлүүчата 125 киилэҕэ Арысхан Баппаҕай кыһыл көмүс мэтээли хаһаайыннарынан буоллулар. Чурапчы институтуттан Любомир Ашеин үрүҥ көмүс, Ньургун Терентьев, Эдуард Попов, Константин Капарунов, Анатолий Никитин, Максим Кирович Аммосов аатынан университет студеннара Алексей Копылов, Александр Авелов, Александр Иванов, Андриан Ленскэй, Никита Хапронов, Никита Хабаров боруонса мэтээллэри ылаттаатылар. Кэлин сылларга сахсыылаах тустуулары көрдөттүү 22 саастаах Чурапчы институтун студена Олег Фомин бэйэтин кыаҕар куруутун эрэллээх. Бастакы курукка уллаана бу Бурятия хотторбут уолбун реванш, реванш ыллым. Кими? Данил Кривов диэн Калининград уола, Калининградка үөрэнэр. Ол уолу кыайдым 9-0. Онто иккис курукка Тувин уолун кыайдым. Онно бу полуфиналга уллаана Константин Топшиноевы кытта кииристим. Онно бу финалга Кемерово уолун 12-2 кыайдым. Элбэҕи күүтэр кэтэһэр өссө биир 21 саастаах эдэр бөҕөспүт Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет бастакы курсугар үөрэнэр Станислав Свинобоев 74 киилэҕэ бастаата. Бастакы схватка Мария ыараханнык ааспыта. Илиим атаам хам тутаайыспыта. Антон уже иккис схваткалар уже ари үчүгэй буолбут уонна бу киһи башы үчүгэй баартын тоҕоро. Та яаным хэттон текке башы ровно. Элбэх диэбэппин. Хэттон хэтте чистай хэттон Саха студент бөҕөстөрө 14 мэтээллэннилэр. Хамаанданан түмүккэ Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет бастаата, Чурапчы физкультура уонна спорка института иккис, Хотугу Осетияттан Владикавказ университета үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Кыайыыны аҕаларга биһи университеппыт бары көҕүлээһиннэрин өйөөһүнүнэн кыайыыны аҕаллыбыт. Онно ол курдук спортсменнары бэлэмнээһиҥҥэ биһиэхэ көмөнү оҥордулар туох баар структура барыта финансово-экономическое управлениеттан управление студенческим развитием, медиаполитика, ону таһынан Центр физического воспитания развития студенческого спорта, биир институппут, кафедраларбыт, руководстволарбыт, проректордарбыт. образовательный хайысхаларбыт, научнай хайысхаларбыт түмэммит бу кыайыыны аҕаллыбыт. 14 киһиттэн хастааптаах киирбитэ. Старший тренерынан Кирилл Николаевич Захаров, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ киирбитэ хомуйан командатын. Тон команда бэлэмнэннэ уонна түмүк үчүгэй. Бу Россия чемпионатыгар команданан иккис миэстэ, онон уолаттар бэйэлэрин таһымнарыгар үчүгэйдик туһуннулар. Эдэр тустууктарбыт түһэн биэрбэтилэр, дьиэлэригэр-уоттарыгар уйулҕа хамсыыр сэргэ хапсыһыыларын көрдөртөөтүлэр. Бөҕөстөрбүт аны Бүтүн Россиятааҕы универсиадаҕа уонна аан дойду студеннарын чемпионаттарыгар тустуохтара. Ситиһии тосхойдун. Күндү көрөөччүлэрбит, сети курдук биһиги көҥүл тустуубут өрсө даҕаны үрдүк чыпчааллары дабайан, сайдан истин диэн баҕарабыт. Сөп, сотору кэминэн биһиги сааскы халаан туһунан иһитиннэриини истиэхпит. Ол иннэ WhatsApp илдьиккэ суруйаллар. Ол курдук бэҕэһээ ырыа күнэ бэлиэтэммитэ. Куокуйдааҕы култуура киинигэр ырыа түһүлгэтэ Күн бэҕэһээ аанын аста диэн суруйаллар Сахабыт сиригэр ырыа күнүнэн ырыа түһүлгэтигэр мустан олохтоох ааптардар матыыптарыгар Алексей Калининскай, Варвара Лукинова, Виктор Новиков, Роман Степанов, Геннадий Иванов, Татьяна Гаврильева, Суздалова ырыаларын Сардаана Куокуй орто оскуолатын сыдьаайа олохтоох дьаһалта Луҥха долгуннара түмсүүлэр Сардаана Егорова, Валентина Иванова ыллам ырыаларынан киэргэттилэр. Хас биирдии ырыа ырыаны айааччы бэйэтин таһаарбыт ырыа куйаардаах, онон саха норуотун махталын, эрэлин, тапталын туһаайбыт ырыа дьүрүскэнин айааччыларыгар дьон дьонугар-сэргэтигэр биһиги махтанабыт, эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр. Сөп, дьэ курдук илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин биһиэхэ суруйан ыыта тураллар. Кыыспын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын дииллэр, төрөөбүт күнүнэн тун аныскы ыытаргытыгар аатын-суолун эмиэ суруйаарын. Күндү сиэммин Иванова Миленаны сайыны көрсө 5 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьоллоох оҕо сааһы, элбэх доҕоттору, туһа киһитэ буола улаатаргар Чурапчыттан Улахан Аантан эбээтэ Аана. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ буоллаҕына Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга салалтатын уу хаһайыстыбатын салайааччыта Варвара Максимова быһа холбонууга тахсар. Үтүө сарсыарданан, Варвара. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан маннык кэпсээтэххэ маннык. Көмүл мууһун Өлүөнэ өрүскэ аллараа кирбиитэ Бэстээх Эдьигээн улууһугар бэлиэтэнэр. Бу буоллаҕына Жиганскайтан 183 километрга үөһэ турар. Жиганскайга ыраас уу бэлиэтэнэр. Битимтэн Сангаарга дылы кыралаан уу түһэрэ көрөллөр, көрөбүт. Онтон Намҥа бу бүтэһик 2 чааска, 4 чааска иккиттэн хүрбэһэттэ сантиметр уу таһыма түһэр. Ол гынан баран Арбыҥҥа 946 сантиметр бэлиэтэнэр, бу буолла критическай отметка 897, онтон үрдүк таһым турар. Инникитигэр бу түһэ туруоҕа уу таһыма. Бүлүү өрүс төрдүгэр муус хойуутук устар, 4 чааска 4 сантиметрга дылы үрдээһин бэлиэтиибит. Дьааҥы өрүскэ Верхоянскайтан Усть-Куйгаҕа дылы муус араастык устар. Аллараа өттүгэр Уус-Ян улууһугар уу таһыма кыралаан үрдүү турар, ырбыы бэлиэтэнэр. Индигираҕа, Белай Гораҕа, Абыйга муус хамсааһына буола турар уонна үөһээ өттүгэр ыраас уу бэлиэтэнэр хонууга. Халыма өрүһүгэр тиийдэххэ, аллараа кирбиитэ аҕыһуон Колымскай, аллараа Халыма Колымскай бөһүөлэгиттэн аҕыһуон километр үөһээ сиргэ көмүл мууһун аллараа кирбиитэ бэлиэтэнэр. Колымскайга уонна Черскайга уу сууткаҕа аҕыһуон 180 сантиметр үрдүү турар. Маннык кыралан кэсэт. Дьэ, Варвараҕа махтанабыт. Өссө даҕаны оттон бу курдук иһитиннэрэ халаан уута хайдах, хасы халаан хайдах, ханнык туруктаах турарын билиһиннэрэ тураргар баҕарабыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, өссө даҕаны биһиэхэ угуйук кэнниттэн Айыы саас түмсүү 15 сыла диэн Саха Республикатын культуратын туйгуна Анастасия Габышева сыдьаайалаах кэлэн ылдьыттыахтаахтар. Онно Сөп, Ньукуолун күннэн биһиэхэ илдьиттэр кэлэ тураллар. Ньурба Антоновкатыгар олорор балтыбытын Ноговицына Ньургуяна Николаевнаны Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччитин, сиэммитин Платонова Николинаны бүгүҥҥү төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибит, бары үчүгэйи баҕарабыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар биһигинниин бииргэ буолуҥ. Саха омук Ньукуолун күн үгэс быһыытынан кус миини, алаадьыны уонна саламааты сөбүлээн буһарар астыыр. Күөх сайын, сайын сатыылаабытын туоһулуур мааны ас сандалы тула дьиэ кэргэни түмэр, үтүө аналлаах буолар. Амтан рубрикаҕа биһиги буллаҕына сэлиэйдээх уонна сүүмэктээх дагда астыыбыт. Үтүө сарсыарданнан барыгытын Ньукуолун күнүнэн эҕэрдэ, күндү Сахам сирин дьоно. Билигин биһиги олус түргэнник, судургутук кус минигэр сэлиэй оҥорохпут. Биһиэхэ наада эрдэттэн сойутуллубут, күөстэн баһыллыбыт миин. Куспут миинин эрдэ оҕус баһабыт. Бу тэбэ аҕай турар. Сэлиэй диэн тугуй диир буоллахха, сахаларга бу миини хойуннарар биир ньыма, урут лапса, ирис суох, макарон суох. Ону бу курдук дьэ хэлиэһинэй бурдугу мин буллаҕына билигин үрүҥ бурдук ылабын һэ. Эһиги хэлиэһинэй бурдуктаах булаххытына хэлиэһинэй бурдугу эмиэ кутаҕыт. Дьэ или ытыгынан, или бу курдук аныгылыы венчигынан бу куйаммыт убаҕас соҕус соус курдук хааһы курдук оҥоруохтаахпыт сөп. Бу аата биһиги хэлиэй оҥоробут. Күөскэ хэлиэйи уонна лапсаны кутуон иннигэр кускун, куобаххын хотороҕун. Хойбут буолуохтаах сойбут мииҥҥэ бурдук үчүгэйдик суураллар. Онтон ыһылаас уга куттаххытына бурдуккут барыта хомуох буолан курааза эрдэ буһан хаалар. Ол иһин сойбут миин буолуохтаах. Дьэ көрүн эрэ бу хойбут миин буолан биир да хомуоҕа суох. Маннык үчүгэй баай хэлиэйбит бэлэм буолла. Билигин хэлиэйбитин кутуохпут иннинэ куспутун, хааспытын хайаан да хоторобут. Мин бүгүн көҕөн буһардым. Биир хаамай минньигэс эттээх кус буолар. Дьэ уонна бу манна көрүн эрэ кэлэҥҥит куспун хотордохпуна мииним түһэн хаалар. Эһиги элбэх куһу буһарыаххыт биир улахан күөскэ. Ол иһин хаһаайкаларга сүбэлиэм этэ аттыгытыгар оргуйбут сылаас ууну аттыгытыгар тутун. Мин маннык арыттык минин эбэн биэрэбин. Дьэ уонна улахан уокка күүһүрдэбин, уоппун уонна билигин хэлиэйбин кутабын. Кини маннык үрүҥ үрүҥ илгэ курдук уже мииммитин хойуннаран, бу наһаа үчүгэй буолла хэлиэйбит. Кыртык тэптэрэбит, онтон мииммитинэн күндү ыалдьыттарбытын күндүлүүбүт. Кус миинигэр хортуопуйдуоххутун сөп, дьонноргутун күндүлүүргүтүгэр күөх лууктаан, чучунаахтаан киэргэтэбит. Билигин биһиги чөчөгөйтөн көрчөх оҥорохпут, мээнэ көрчөх буолбатах, сүүмэхтээх дагда. Тугуй диэ? Ол аата сүүмэх диэн тугуй? Биһиги ийэлэрбит урут дьиэлэригэр ыаммытынан үүтүнэн наһаа үчүгэй хойуу суорат оҥороллор. Ол суораттарын дьэ маарыллаҕа уураннар, сывороткатын уонна хойуутун араараллар. Оннук биир-икки күн туруораллар, онтуктара маннык сүүмэх диэн хоп-хойуу нууччалыы эттэххэ творожнай маассата арахсар. Күөччэхтэрэ иҥэмтэлээх буолун диэннэр хойуннараннар уонна оҕо сииригэр аһыырыгар минньигэс уонна тотоойу буолун диэннэр сүүмэх эбэллэр. Күөрчэх охсоргутугар бу курдук наһаа арааттан тутаҥҥыт маннык бытырыппаккыт. Арыы ортотуттан уонна ытыккыт күөрчэх үдүтүө туран бырдаҥалы оһохтоох. Күөрчэххит ортотун диэкинэн маннык толору эрийиэхтээххит. Күөрчэхпит маннык дьохойдон киирэн бардаҕына тохтуубут уонна сүүмэхпитин эбэбит. Аа, көрөҥҥүт эбэҕит? Хойуутун, элбэҕин бэйэҕит көрөҕүт. Сүүмэххит суох буоллаҕына, сымнаҕас творог эмиэ эбиэххитин сөп. Творог диэн иэдьэгэй, хахылыы саҥарын. Дагдабыт бэлэм буолан эрэр, көрөгү курдук мөлбөччү. Ытыккытынан көмөлөһөҥҥүт бу курдук сүүмэххитин, эбэтэр иэдьэгэй эптэххитинэ бытырытан биэриэххитин сөп. Дьэ уонна хоп-хойуу иҥэмтэлээх дагда бэлэм буолла. Дьиэ кэргэҥҥит сандалыта өрүү иҥэмтэлээх, минньигэс уонна баай буоллун. Ньукуолунунан күндү доҕоттоор! Алаһым салыгына арылы кустуга дьэдьэнин амтана дьэргэйэр ыллыга олус да күндүгүн Оҕо бэйэм алаһым арылы кустуга алаһым тулата айгыр күөх барыта сибэкки сипсиэрэ Сэмэй тыл сүккэрэ кэрэдай эбиккин эн миэхэ эбиккин айгыры күөх симэхтээх алаһын Аласпар кусүөрэ аймалҕан түһэрэр кырдалыга күрэгэй ырыата дэлэгэй үтүөкэн да эбит үөскэбит эйгэбит Күөрэгэй ырыалаах алаһым Ол күөрэгэй долгуннар оһуокай тэбэллэр Кырылыы устаннар кытыга сүтэллэр Арылхай, чаҕылхай, алаһыны барахсан, арылхай, алаһым барахсан, олус да күндүгүн, о бэйэм сөҕөбүн, алаһым арылы кустуга. Елена Винокурова уонна Зигрида Томская толорууларыгар биһиги сайыммытын уруйдуу айхаллыы бу курдук үҥкүүнэн көрсөбүт. Айыы саас түмсүү 15 сыла диэн тиэмэннэн билигин ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Дьэ ол курдук Саха Республикатын култууратын туйгуна, илиҥҥи үҥкүү маастара Сыдьаайа, айар киин салайааччыта Анастасия Габышева Сыдьаайа, Айыы саас ансаамбыл кыттыылааҕа Нина Егоровна Ноева, Сыдьаайа айар киин салайааччытын солбуйааччыта Сардана Ионовна Матвеева. Үтүө сардана. Аха, үтүө сарданан. Үтүө сардана. Кэрэни тарҕатар олус кэрэ дьарыктаах дьон хэргэ буолаҕыт, онтон саамай сүрүннээччи салайааччы Сыдьаайа буолаҕын дьонун эйиэхэ бастаан тылы биэрэбит. Күндү сахам дьонун Ньукуолун күнүнэн буолуохтун. Бу айыы саас диэн, бу нуучалыы эттэхэ благословенный возраст диэн, хэ? Ытыктаан ааттаабыт ансамблым номнуо 15 сыла буолла. Кинилэр миэхэ хептуоннарыгар кэлбит эбит буолахтарына билигин аҕыһуоннара, аҕыһуон биэстэрэ, аха номнуо, аха, сеп. Ону буоллаҕына бу 15 сылы хайдах атаарабын, хайдах иннэргэ аныыбын диэнтэн бу үчүгэй баҕайы ытык сааһы бу саха Ньукуолун күнүнэн аха бэлиэтээн бу күҥҥэ ыытыахпыт диэн бу бүгүҥҥү күҥҥэ дьоро күннэрин тэрийэбит 15 сылларын анаан минээн Чэрэ тылы Нина Егоровна биэриэххэ дьэ эн хас хаһан хаһааҥҥыттан дьэ бу үҥкүүгэ кэлэҥҥин дьарыктана сылдьаҕын айар хаастарга Бу ансамбл тэриллибитэ 15 сыл буолла. Мин олох саҕаланыахтан сылдьабын. Бүгүҥҥэ дылы. Дьэ төһөлөөх элбэх үҥкүүнү туруорбуппут буолуой? Төһөлөөх элбэх гастроллар, конкурстар буолбуттара буолуой киһи ааҕан сиппэт. Элбэх да элбэх сиргэ, куорат иһигэр профилакторийдарга, санаторийдарга, кырдьаҕастар дьиэлэригэр, онтон да атын театрдарга көрдөөх-нардаах үҥкүүлэрбит онно көстөн ааспыттара. Биһиги ханнык сиргэ сылдьыбатыбытый? Элбэх сиргэ сырыттыбыт. Ол курдук Хаҥаласка, Мэҥэ Хаҥаласка, Намҥа, Аммаҕа, Бэрдьигэстээххэ, Уус Алдаҥҥа. Уонна өссө биирдэ биһигини Сунтаар ыҥырар диэн баран түргэнник да түргэнник хомуннубут, самолекка олордубут, биирдэ Сунтаарга баар буола түстүбүт. Сырыыбыт түргэн эбит. Сырыыбыт түргэн, хомуллубут түргэн. Ол курдук тэринэн киэһэ улахан саалаларыгар, улахан культура дьиэтигэр үс чаастаах концеры биир тыынынан биэрэн кэбистибит. Дьон бөҕөтө көр, культурнай да көрөөччүлэр бааллар. Хайдах курдук үҥкүүнү кэрэхсииллэрин, үҥкүүнү бэйэлэрин тылларынан, үҥкүү тылынан хайдах өйдүүллэрин биһи онно билбиппит. Дохсун ытыс тыаһыгар доҕуһуоллатан бары ким да сылайбытын билбэт, бары үөрэн-көтөн ол онтон онтон дьэ күүс ыламмыт дьиэбитигэр төннөн кэлбиппит эмиэ самолетунан. Биһи ханна да сылдьыбыт биһини үөрэ-көтө көрсөллөр. Үҥкүүнү бу араас омук үҥкүүтүн үҥкүүлүүбүт. Аан дойду үҥкүүлэриттэн элбэҕи да туруордубут, элбэҕи да көрдөрдүбүт. Ону көрөөччүлэрбит бары өйдүүллэр. Туох туһунан үҥкүү буоларын. Ол биһиги санаабытын көтөҕөр. Сөп Нина Егоровна берекка. Сардана. Э, Сардана Егоровна. Юнумнаға. Айыы састарбытын аха 2019 сылтан алта билсэбин ыга ыкса билсеримден ол онтон ити Японияға ЮНЕСКО үҥкүү фестивалыгар ыҥырбыта ол онно бараммыт үҥкүүлээммит ол онто аты ыкса билсэн чугасыһан ону аты мин саамай сөҕөрүм диэн бу айыы саастарбытыгар кинилэр наһаа көхтөөхтөр барытыгар наһаа чэпчэкитик турунан ылсан барсан биһи батыһар эһиччэр дьоммут кинилэр кэннилэриттэн биһиэхэ кинилэр олох билиҥээҥҥэ олох холобурдар кимиэхэ халайааччыбытыгар буоллун, бэйэ-бэлэн сыһаннарыгар буоллун, биһиэхэ буоллун. Аны ити бастаан утаабыллан мин туох дьон саллыбытым. Арай бу хыдьайа билиһиннэрэ була бу кини кандидат наук, кандидат наук, бу кини профессор. Ой, мамочки, хайдах ник чону кытары киһи кэпсэтэ сылдьар диэмин наһаа салла санаабытым бастаан ута. Антон арай дьэ билсэн барды, билсэн, арай дьоммут ала бэйэбитинээҕэр оҕо курдуктар. Наһаа чэй бииргэ сиэтэ сылдьан, бииргэ оннук наһаа чэйдик Аны билин баҕарыам этэ өссө даҕаны биһи ыккардыбытыгар сырыттыннар, дьоннорун чугас дьонун биһигини үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар, доруобуйаны диэн баҕарабын. Үҥкүү ситимниир диэн. Дьэ бу хеттон хаастарыгар аан бастакытын үҥкүүлүү кэлэр дьоннор эмиэ элбэх буолуохтаахтар. Бу эдэр хаастарыгар, оҕо хаастатырыгар үҥкүүлээбэккэ сылдьан баран, дьэ кэлэн үҥкүүлээччилэр төһө элбэхтэрий? Отон үксэ дьон үксэ билэрги курдук кэлэллэр хойутаан тоҕо диэтэххинэ эдэр оҕо эрдэхпитинэ биһигини үҥкүүгэ ылбатахтара үҥкүүлээбэккин диэн боппуттара гин диэбит үксүлэрэ уонна баҕа санаабытын толорботохпут диэбит дьоннор үксүлэрэ кэлэллэр миэхэ үҥкүүлээбит дьон диэн суох сеп Ану анаан-минээн дьуба ансамбл тэрийиэм илэбэтэр ханнара кытыннарыам игин диэн туохтаабаххабын Хайдары бэйэтэ тэриллэн халаллар. Үчү батык бары кэлэн халаллар, мустан үмөрүһэн, онтон кинилэр үөрбүт харахтарын тырымнаабыт харахтарын көрдүм да мин били идеялаах баай киһи ону гыныахха давай оннук манна хайыахха онно барыахха диэн иһэбин дьоннорум аха диэтэхтинэ мин олох били этэргэнлэ олох хоботтон хоботтон түһүнэҥҥэ биһэбин Маннык диэн бу көрөөччүлэр көрөн олороллоро буолуом айыы саас бу түмсүүгэ кыттыахтарын баҕараллар эйигин хантан булалларый? Түргэн сып сып Бүгүн бүгүҥҥү тэрээһин концерт туһунан. А бүгүн бүгүн буллаҕына бу Кулаковскай аатынан Яркиҥҥэ норуттар доҕордоһууларын киинигэр киэһэ алта чаастан буолар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн киэһэ Өксөкүлээх аатынан кииҥҥэ алта чаастан айар саас сыдьаайа үҥкүүһүттэрин кэлэҥҥит көрөөрүн кэрэхсээриҥ. Бүгүн биһиги эфирбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри тэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн буолуҥ.